Так, меня сейчас слышно? 2 часа ночи, какой ламаз? Какой ламаз 2 часа ночи, Хабиб? Тахаджуд. Тахаджуд. Аллах, какой тахаджуд? Третья часть ночи, баха? Из Лубянки тӀе Ӏовшан баха, третья часть ночи. Нис приземлиться, да, шушан. Гойтуш вара хьо цунна это? Некъ гойтуш вара хьо цунна? Да, да, GPS. Спутник Земли. Да, сан квадратный ма ю Лубянка, да. И Лубянка здание чохь иштта исторический здание ма ю, хӀинца буй техьа цу чу уьш бехаш, или они давно там какие-то современные крутые офисы с охраной поселились, а это просто такой цхьа анахронизм. Цхьа хир вуй техьа цу чохь хӀинца. Самый безопасный меттиг ву шух на всей территории России, Аллах тхо тӀе вовш вай. Сан стага неӀ ягира кхунна. Какой-то гӀазкхи вац. Бензин де. НеӀ ягира кхунна. Спектакль хӀиттийча, типа, оппозицию мотт спектакль. Цара вайн волчохь ваго вай, иза дагадеана хи шаьш дайтина дара. Да, типа, реза боцуш шийца оппозицию до мотт. Такие и европейские кефирши. Такие, такая она, такие. Халиф, хезий? Хеза. ХӀорш хӀинца вай оцу хьагойтучу видеошка цхьа цомгуш хьа а оьцуш, вай бох хьабехка боху тӀе и дегдиллина. Ас цхьа видео дӀаяийтина, да, цуьнца. Вай. Ну, чу ала дезар ду цуьнан шорта. ХӀинца хӀокхара чуьра хьа а оьцуш, хӀинца дӀабуьйлабала кхин боху. Шорчу хенахь вера ца хаьа суна, он где-то нам помогал. Это вообще бахьана ду хаьа, Мухьаммад, хӀинца хьуна Европе дӀа а вахана, Закаевна юххе а хӀоьттина, шаьш цхьа политика юьйцу бохуш волуш вуй, а при этом вайгахь архивный аудиозапись ю Масхадовн, цо про Кутаева дуьйцуш. Цо шега а ца хоттуш, хьуна сепаратный переговорш еш ву, цхьа кулуарный переговорш еш ву, цхьа с российской стороной разные генералшца встречаться а деш, яла цхьацца аудиозапись ю-кх, вай иццехь ладугӀу тар ду цаьрга. Вай охчар дегӀана шайтӀанаш тӀиллой де. Вон это. ДӀа хӀунда яьккхина? Бисмилла, дӀа хӀунда ца ду? Ас яьккхина, ас цӀийнан запись Ас боху, ту таӀлим ба. Собар де, ас эхь хеташ болчу ца ду, ас иза ма-дарра хазуьйту, Аслан. Ма-дарра хазуьйту, деза. Ай, цхьацца цӀераш йохучу хенахь, эхь хета хьуна, хетий цунна пикат деш? Ну, эхь хетий. Цергашка лаца волчу хенахь, и ДегӀана кхахьпанаш, дегӀана кхахьпанаш, шайтӀанаш тӀиллой дегӀана, цигахь вовшах а кхетта, в конечном итоге, опять из-за предательства, в первую очередь, этих же Кутаевых и так далее и тому подобное, значит, и консультативный совет кхуллу аьлла, сурт хӀоттийна цара. И нах лебеш. Цхьа тобанаш тӀе а хӀиттийна, халкъ дуьйцу цара, маршо юьйцу цара, пачхьалкх юьйцу цара. Вот. ХӀоккхахь дуьйгӀун, вайга схьа а дуьйцу, цигахь кхин дуьйцу, лелош дерг кхин ду. После выступления вот этих Черновых и представителя или заместителя полпреда Казанцева, вот, и къамел дина, цул тӀаьхьа дуьйгӀун Кутаевс дина къамел чӀогӀа осал къамел ду. Вот. Интересно, уже и Кутаев Закаевн юххехь волуш, цхьа ши шо а ма ду, по-моему, дуй, или цхьа шо ду. ХӀинца бен хӀунда веш вац и критиковать? Академик, Хунядин, Рокки Макреши, Шандор Петефи бохуш. Дукха бу-кх вай. Хьан кхайкха везара? Цхьана дегӀе кхайкха ца веза. Цхьана дийнчу дегӀе, акхаш вера Ахьмад хойши уггар вовшахкхетанчу хенахь, со набахти чуьра араваьлча. Иза важа къамел динчу хенахь, зехуьнга элира, категорически хьоьга требовать до. Цхьа стаг хьан яле, кукареку бохуш, аса петушокашаха личность мои Ӏаддита уьш. Ӏаддита, хьо хьайн болх беш дӀагӀо, къонахий тӀе бохур бу, къонахашна пачхьалкхе еза. Пачхьалкхе езарг хьан вохур ву? Новкъарло гӀерташ ша вуьсур ву. Церан цӀераш а ца еза. Уьш сийсазбан а ца беза. Церан сий тӀе хийда а ца веза. Уьш Ӏадда бита беза. Уьш шаьш гучубуьйр. Хетарий шу? Цундела хьенех хьо хьан ваха, хьенех хьан ваха. Битийша и нах. Битийша шуна, хӀума йоцуш, шуна хӀума ма гӀертийша цунах. Там вначале он ещё говорит, дин вай ду. Дин трогать ма де, дин вай ду. Хорошая, кстати, фраза. И ша ара ма ваьллина вовшахкхийтар бах цо. То есть он вышел из тюрьмы, поехал в Европу, встретился с Закаевым. В 17-м году. Да, в 17-м году встретился с Закаевым, о чём-то с ним перетёр. И, не знаю, до 2023 года мы не знали, что он с Закаевым о чём-то перетёр и о чём-то там, не знаю, договорился. Свободе Закаевым Ростове, ну, дийца Ростове, хӀара шен цигара атаман ма вуй, цигахь цхьа гӀел еш ма вара, яра Краснодар, цигахь кхета ма мегийша и вовш. Не-не-не, Закаев в России вогӀур вац, я не думаю. Украинский и цхьа слиттина, Закаев, информация. В 2020 году Закаев был в Ростове. Со теша, ну, хотя слишком уже. Со хьоьжуш, а что там, инста, слишком, слитто бохуш. Слишком маловероятно это. Ну, иштта открыт вийр ву, зуна цхьа ю шайн агент гучуваккха йиш ма вац и ду. Зуна хӀинца кхара ву аьлла, террористический, хӀун аьлла, ву аьлла. Гуттар нах тешийта. Цхьа муха преследуемый, уголовный хӀун аьлла. Бохуш, цхьа кхин а цӀераш тохку кхара. Слишком вовшах ву и, то есть он не может тайно по России, ну, вообще нереально даже дийца. Так точно так же и Удугов не может по России ездить. Точно так же и Джамбулат Сулейманов не может по России. Проблема, знаешь, в чём? То есть вот там же ставилась ставка на то, что Путин, короче, я устал, я ухожу, Геленджике дӀавоьду, я хьаяхьа область России, Ӏаттавич, Крым Ӏаттавич, короче, санкцияш дӀайохуьйту, иштта дӀадирзинехьара, хӀара петушняй, вместо вот Кадырки, ош вахуш вай, дальше мир, жвачка, любовь, никаких компенсаций чеченский народ не требует, у нас исламское государство бохуш, и тогда и там так полностью уже назад дорога бохуш вай, я ахуш спецоперация, мы кечош. Вполне вероятно, что именно и барт боху цара и петушок дӀакхайкха. Вообще не сомневаюсь в этом даже. Это Я с 2003 года вот в интернете постоянно, и выходишь, вы от них слышал эти обвинения в адрес Закаева, что хӀинца Закаев цӀа гӀур ву, хӀинца Закаев цӀа гӀур ву, цо договориться, да. Прошёл год, два, 10. Они продолжали, хӀинца Закаев цӀа гӀур ву. 10 шо даьлла уже маца воьду шу шуьца ас аьххача, короче, срок они через 5 лет гӀур ву, и через 10 тоже, чтобы прекратить эти разговоры, говорит, а Закаев Ӏовдал вац пойти туда и стать этим, короче, потому что гӀазкхи непредсказуемые. Они с собой дружбу не прощают никому, ни агентам даже не прощают. Цундела суна Закаев в этом смысле сообразительный хет, что он не будет в пасть медведю сам лезть. Агент там он, не агент там он. То есть цу цига гӀур вац цкъа. Точно так же, как и Кутаев больше не поедет туда, пока там Путин, русня, ебня. Агент он, это не агент, это. То есть Ӏовдал саг бен ца воьду цига. Поэтому я очень удивился, когда туда рванул вот этот Джамбетов. Даже агенты предпочитают жить на Западе. Хьол и цхьа Чапман бохуш цхьа агент шири, Америкехь гуча а яьлла, 30-40 агентов даьхкира цхьа гӀазкхаша перебежать. Баккхий нахана кӀелуьйсуш гури йицаца. Да, она там, короче, Америке арахуш яри, ну, в смысле, депортировать еш яри, гуча а яьлла агент яра. А у неё, оказывается, было британское гражданство. То есть она там за какого-то британца вышла, потом его развелась с ним, кинула его и в Америку перебралась. И у неё было, оказывается, запасное британское гражданство. Так что и Россия ша юха ца кхоссийта Британия. Яхара и Британия хьайогӀуш аьлла, хиъ ма хиъний, сразу их палата лордов церан собраться а дина, и парламент цара лишить йира гражданство, чтобы она в Британию не приехала. Её отправили в Русню. То есть даже их агенты не хотят в эту вонючую Русню поехать и там жить, короче. Им это не нравится. Точно так же цундела вац Ӏовдал вац Закаев, чтобы лезть туда вообще. Пока там гӀазкхи. Отсюда я говорю, что он вряд ли он где-то в Ростове был. Это крайне сомнительно. Конечно, я могу ошибаться. Да, 23-м вай ца гӀур долуш бохучу, короче, там он чё, промахнулся где-то, не фартануло им, за план черти всё равно. Ну, скорее всего, думал, что Запад Украине крупно поможет оружием, и они разобьют русню. А этого не случилось. Америка оказалась более, скажем так, прорусской, чем рассчитывала, более неспособной. Там Трамп ещё этот, да и Байден вообще оружие не давал тоже. То есть Америкас герз лур ду моьттуш, сан хӀинца берзина. Дукха нах бара и ойла йолуш. Украине дукха нах бара, что щас нам целыми этими пакетами американское оружие. Ленд-лиз лур ю бохуш, вара со дон Тесла, сан ленд-лиз хьайоьлла. Да, да, да. Это неправда, это гуш дара, что когда Путин с Путиным поговорил, и Байден вышел, и шо, Альцгеймер йолуш, он ляпнул, короче, а он один в Иране, короче, гуш яьккхира, что они с Путиным говорили. Так, я сказал, что нет. Американцы будут вот с этой иранской, еврейско-российским вот этим кружком крутиться и не помогать, стараться не помогать или помогать как можно меньше Украине, что и случилось. Ленд-лиз лур яц ма аьлла, са уже дона, са аппетитно ваелар дона, что краткосрочный период что-то случится. Я в этой иранской заманухе ещё в 14-м году это убедился. То есть в 14-м году хӀума ца луш цара, Украине подкинуть или под Путина. Тогда я ещё сказал, что вот, да, из-за иранской проблемы сейчас вот это начнётся вот это самое. Америка, вот и, да, Крым дал, но Путин дал, и за Иран и израильское лобби продаст там всё, что можно. И что и случилось. Просто и украинцы сейчас продать ца байтарах. Добровольцы, народ стал и не дал Путину захватить. Так уже пришлось помогать по факту уже. Ну и помощь, конечно же, такая. Ну, что за, уж балца болит. В основном британцы, там, поляки, литовцы, словаки. В общем, Европа помогла. Немцы очень сильно помогли, французы. И стабильно на помощь украинцы сумели свою отстоять. Американцы, что, ну, сдали Украину, можно сказать, готовы были Путину отдать как Крым. Отдали Крым, и Украину готовы были отдать. Но история пошла по-другому. Да. Са чӀогӀа дона сбить йира цара дона, и вдохновение чӀогӀа яра, хӀинца къаьхьа дара цара. И всё пошло на ноль. А хӀинца Арестовича до къамел хьажа. Отдайте эти четыре дона, хӀунех дина. Уй же региона. Арестович, иначе безбородый мальчик ма ву цо, вац шица хьахвалли. Арестович, инфо-цыган, народе уже ши позывной йолуш. Арестович, тахана вай шаркъ дуьйцуш вара, Петушная, и нохчийн къоман зе деш волу. Изза юха для украинского народа. Тот же петушок, только в другой руке. Ему крупно переправили какие-то деньги. Ему много очень, видимо, денег предложили, что он уже не мог устоять. Взял руснявые деньги и пошёл этот, шари моху и санна. То есть купить это, короче. Я не думаю, что изначально он был шпионом русским, но под этим, когда предложили ему очень хорошие деньги, он, видимо, после ночи размышления решил, короче, с этим баблом, что ему, короче, море по колено, короче, и полностью переметнулся. В Европе, конечно, сидит он. Или на Израиле, в Европе аж. Я не знаю точно, где он. Аьлча тешар вац хьо Тесла дон. Что я дон? Читаю последние 2 часа. Иммунная система и мозг. Цу шинна взаимосвязь. Всё-таки от иммунной системы дона мозг защищён, так как в самом мозге есть своя защита в виде как иммунных клеток, а та самая система, которая работает у нас, иммунная, она всё-таки дона в доступе дона закрыта дона. Прямой дона, хӀинца вай кхийолу органаш ма ю иммунную систему защищать. Такой системы нету. Всё-таки дона, ас тахана дина долу къамел имела под собой основание. Blood-brain бохуш цхьа ю цига. ХӀун олура цунах, гӀазкхийн маттахь ца хаьа суна, английскийн маттахь BBB олу цунах. Brain blood barrier. То есть мозговой кровяной барьер. Давай, туда. Я ему зачитаю это всё. Туда не летал. Ну, в общем-то, там всё равно проникает туда кое-что. Может, яккхий фагоциташ туда не проникают через барьер. Ну, это киллер, наверное. Клеткаш боху, мозги дон, специально закрытая дон, цхьа хӀума ду боху. Я не разбираюсь в этих дон терминах медицинских, но там есть свои клетки. Знаешь, почему оно так сделано? Дело в том, что мозг, череп его защищает, и всё. А обычно любой, он, не знаю, кадича, гематом, там, не знаю, насекомое укусить пичи, он ютьяхча, хьа и хӀума ест. И ест не от того, что тебе этот какой-то яд, чужеродный белок попал. Ест это реакция твоей иммунной системы. И фагоциташ уж довольно яккхий ю уьш. И чтобы они через капилляры к месту этого заражения или к месту этого чужеродного вторжения могли протиснуться, иммунная система вырабатывает специальные вещества, чтобы расширить их. Цундела ду хьан и туг деш или пӀелг деш хадича. То есть твоя иммунная система хочет, чтобы туда как можно дальше вот проникли фагоциты и вот убили чужаков, короче. То есть, цундела. И теперь представь, а мозг яц, а череп ма ю. То есть он не может впрыснуть туда, чтобы у тебя голова распухла. И яц, они проникли, эти большие фагоциты, клетки, эти первичный барьер, туда проникли. Цундела он должен это дело контролировать. То есть там должен быть какая-то специализированная система своя. И она, кстати, не очень это, эффективная. Менингит, всякие вирусы, хули, мозговое заражение, хули. Этот барьер, конечно, очень хорошо работает, но это тоже не идеальное что-то. Выходы, входы в мозг. Эццигахь дона, как пограничный дона, зона санна боху вай общая иммунная система, которая контролирует, что выходит из мозга, дона, заражённый яд, и что входит в мозг, контролирует. Но сам мозг проникнуть не может, дона. Да, барьер, все эти там электрохимический такой барьер. У них нету этого. Ой, та, хӀинца и мича вахана те? Со тахана дона, шах и матт вахтина, ма вана, лейкоцит чуьйчу ду. Милар цхьа лейкоцит чуьйчу вара веа. А вот он, я думаю, что это хайп, что дона, как это не контролирует иммунная система дона, хӀара важа, и начал дона, потоки дона, кровеносные потоки дона, доходят до мозга, пока яц бо дона. Тут пишут совершенно другие вещи. Нет, это гемоэнцефалографический барьер олу, ну, где он растама, так что-то так он называет. Гематолоциальный барьер. Дона пограничная зона, дона, между нашим телом и уже дона доступ к мозгу. Вот тут она завершается, его функция. Всё, что оттуда выходит, контролируется на предмет заражённости, и всё, что входит туда, контролируется, но само оно туда не проникает. Контролируется, это какой-то фильтр, что-то пропускает, а что-то нет. Своими словами, аларца до, кузи хьан къехкъима ду язина до, рождённые лимфовидные клетки, тучные клетки, базофилы, эозинофилы, натуральные киллеры, къехь де дуар до. Интересная тема, он и насчёт мозга дона, суна тӀаьхьарчу чӀогӀа хазахета и тема до. Самое интересное, что такое сознание? Как оно появляется, как оно функционирует, что это вообще такое? Осознание себя. ХӀума дац и дона, чтобы, как его можно ещё? Абстрактный дона и с чем его сравнить? Ну, абстрактный, да, то есть есть животные, у которых нету сознания, они как биологические программы. Это определённый уровень сложности. После этого только может осознать себя. И что это такое? Это какой-то процесс, какой-то сложный процесс совершенно. Вот абстрактно появляться деш, короче, видимо. Ну, это наши догадки. И до сих пор все гадают. Есть очень много учёных, которые этим занимаются. Интересно. Ну, да. И, ну, чё, ёкъа широкое поле для раздумий ю дона, действительно, ду цига дона. Это нужно нам, чтобы вот это У нас с тобой тема бы получилась сейчас, да? Там действительно был странный эффект. Дел дал, и больше я такого давно боюсь даже испытать на себе. Прошу, прошу. Вы, и сознание это увещеваем. Это очень нужно дальше, как только появятся эти искусственные организмы синтетические, разумные существа, роботы, то нам и как это работает, что прежде чем мы окажемся у чёрного ящика с непредсказуемыми этими последствиями. Цундела тайну сознания нужно разгадать всё же раньше, чем появится вот искусственное сознание. А алгоритм сознания работает дона, троичная система аьлча, нийса дац суна иза да или нет. Это бинарная система, двоичная. Вот. Как у компьютера. У компьютера есть да, нет. Третий яц цунна ду. Не, есть такие специальные компьютеры. Были процессоры, которые работают на трёх этих системах, в 60-е годы экспериментировали. Мозг, действительно, эти нейроны, они могут, вот, либо они все определённый порог хаяьлча выстреливать до, и порог хьал ца кхочу, а выстреливаться. Да. То есть это действительно можно представить в виде да или нет. То есть мозг действительно, нейроны действительно работают вот в таком режиме. То есть до определённого порога возбуждаться до цар. Если этот порог они превышают, так они сигнал посылают по этим синапсам. Если нет, то нет. То есть и вот хаос вот этих всех миллионов, миллионов сигналов, да, это некая двоичная система. Но это всё равно от этого, короче, вайн цхьа хӀума всё равно сознание муха лехкуьйту ца хуьлу, потому что это нечто выше уровня. Или дон обозначается муха до, если один это да, ноль это нет, а или хӀун дора цара дон в эти годы? ХӀун цифра хӀотто цара цунна? Или это либо один, либо ноль бохуш, или это логика яц, логический микросхема чу шо, она всё равно в двоичном коде. Это просто разные виды соединения. На входе, например, хьан ши вход ю, хьан цхьа выход ю. И элемент ю, то есть and английский маттахь. На обоих выходах хьан единица хуьлий, тӀаккха бен ца хуьлу цунна единица на выходе. Если хоть на одном из выходов ноль, то на выходе всегда ноль. А или элемент яц, у него уже и ши вход, тоже, опять же, то же самое схема, ши вход ю, цхьа выход ю. На любом из них один хуьлий, то на выходе тоже один хуьлу. Конечно, обоих ноль хуьлуш, но и это просто логика, это поэтому того, что это вот такая логика, она ещё, она всё равно бинарная, то есть один, ноль. Естественно, сознание, ну, ошибки допускает, и чё она именно вот на основе или дон, технической системы дон, она вообще путаться не даст между этим всем. Им уже точно ответ нужен. Нет, а цундела мозг иштта ю, такими психическими, поэтому нам нуждается обучение, поэтому дети растут, потихоньку мозг, короче, приспосабливается, выучивает всё это. Сразу ма ца хуьлий. Понятно. Тесла бехк ма биллиш. Ас и цхьа яйтина хьайн, аьтту баьлча хенахь цуьнан просто пролистать яй, да, цуьнан и цӀе пропаганда яц. ХӀинца вай хӀокху чохь мел дуьйцуш долу хӀума дац полностью, а пролистать йина гур ду, даже Гамлет вай хӀинца приходится, иза цхьана юьйцуш пропаганда яц, и вуьйцуш хьаъ яц. И хӀума вай хӀокху чохь дуьйцуш долу хӀума шайн пропаганди чу тухуш бу-кх нах дац. Просто Гамлета у. Даже Гамлета. Читав? Ас дӀаяйтина, просто цхьа сахьт хьалха чу кхоьссина цара. Просто пролистай, ас боху, вон гур ду сразу полностью, вай хӀокху чохь мел дуьйцуш долу къамел дац, на свой лад яйтира цара. Да, да, учатся ребята. Он и Закаевцы тоже у нас. Он плагиатирует. Да пускай развивается. Да, да, пускай, но просто всё интересно будет. Бесконечно почти выдавать. Уже будет интереснее, да, Тесла, да. Нам же будет интереснее. Ну, что продвинутый хила, вай цхьа адамаш хила, дӀа лаьцна, короче, ну, да. Знания зажимать не нужно никому, даже врагам. Хьеший хуьлура, тӀаккха кара хӀума дезара, блиндаж ян, хьуна хаьа-кх, мел ахча дезара. Ахьмад, Мухьаммад, шу и блиндаж ахча а доцуш, 2001 годе Ӏаш хенахь, как раз оцу шарахь, хаза шен двухэтажный особняк чохь, Ванесса Редгрейв яц, английский актриса ю-кх иза, цуьнан цӀийна чохь Ӏаш хилла-кх Закаев вац. Йо, цул тӀаьхьа хӀинца дуьйцу цо, масийтта передача хьалха, хьаха а дира ас, и ша чӀогӀа шен дахар хала ду бах цо. ХӀунда аьлча сарахь шен хӀусамненца театре ваха йиш яц боху. Шен спецслужбаш шера, ша охранять веш волу агенташ бац, уьш реза ца хуьлу боху ша театре вахча. Мича хенахь дика ма дац цунна лела. Да, хӀинца в плане безопасности цхьа проблема хир йолу дела. Я никому не пожелаю, цитировать еш ву шуна со, я никому не пожелаю такую судьбу. Иштта хала положениехь, атта положениехь Ӏаш, Мухьаммад, уьш а ца хила ала гӀерташ ву со. Хала ду и. Хала хӀунда ду, хаьий хьуна? ЦӀандехь дуьйна. Подкалывает. Шен къам доьхкина, тӀаккха шен накъостий боьхкина, шен мохк боьхкина, ваха а вахана, цхьана стагана тӀаьхьа а хӀоьттина, оццул цӀий а Ӏанийна, дӀа а вахана, шена ялсамане хир ю моьттуш дуьнен тӀехь лелла иза, тахана театре ваха йиш яц шен зуда юххе а хӀоьттина. ТӀаккха цхьацца йолу запреташ ю, тӀаккха доккха хӀума ду-кх цунна тӀедиънарг. Оцу стаганна цул доккха хӀума цхьаллиге цхьаъ дац. ХӀунда аьлча тахана вахе санна, аса шен дӀо цхьа, шен цхьана участка тӀехь цхьа ша охьахе. КхидӀа, кхидӀа вай, хӀокху чохь мел дуьйцуш дерг хӀума ду, кхидӀа дӀадуьйцуш дац, Тесла, полностью каждый хӀума дац. Учатся ребята. 5 минут. Цхьа мастер-класс и да, цхьа, да, цхьа. Цхьа гулбина. Укхаза лаьа хьаэцча вай дона, хаза разработать дина, цхьа план охьамуьллур яра на обучение дона. Тому или чему-либо другому. Березовский 2,5 единиц дуьйцу, следующий, да, твоя, чё, из дуьйцу, юххе до, короче, чё, и мел дуьйцу, то он собрать, и передача, и вахойхин, да. Да подколоть, чё, наверное, и Закаев кинишкяца. 200 долларов, по-моему, Amazon. Иза эцна специально, чтобы хьажа тӀехь хуьлу. Те аьтту Да главное, вон цхьа вон вуй кху чохь, я цига вон бала хилла, я ци театре вон цхьа вон вуй кху чохь. И вай суд, да, царица? Да, каюсь, я никогда театр не любил. Тесла, Сулейманов Жамбулат шаьш вара а даго заявление. Иза хӀун хеза хӀинца Игорь муза хилира. И бакъ дуй? Серьёзно? Может, искусственный интеллект? Керла заманахь Росси юха а йоьхна, вай керла пачхьалкх кхуллуш хилахь, цу тӀе даьлча хӀара оьшур ду аьлла ца хета суна. ХӀара ду хьуна, шира делла аьлла, цхьанхьа юьстара даьккхина истори. Полкаш тӀе ду хьуна, тӀехьажа вахьдилла мегар ду, я кхоьссина, шен гуттар шога волчу вара пеша дахийта а мегар ду. ХӀокхунна цхьа дозалла а, сийлалла а дац, хӀунда керла Да, мощно. Мощно. Кстати, Гуш молодец, как-то он с политического небосклона. Чуьйг чӀогӀа ю церан, Тесла. Чуьйг чӀогӀа йолуш нах ма бай уьш, да, это, чӀогӀа чуьйг йолуш бу, чӀогӀа дӀатийна цхьана. Это самое важное качество криминального элемента вовремя удрать. Да. На дно лечь нужно. Лыжи, на лыжи, да, вовремя, да? Рефлекс драпа. Самое важное условие выживания криминального элемента в преступном мире. Вовремя нужно удрать. Отсутствие шухера. Чуьйга доцу хьалдина къамел дерг доцу, вай къамел дерг. Иза дийчарна, иза вай до, ница малли, да? Мы накануне грандиозного шухера. ХӀинца гӀаскхи шу дийр дара, тӀе оццул йоӀаржа гӀоттина болу уьш, хӀинца цхьа крупно цхьаъ дан гӀерташ беза уьш, я не знаю. Не 100 мотоциклов атакуют, а 500 мотоциклов царна. Не один мясной штурм, а 10 мясных штурмов. И три орешника взорвут в шахтах. Взлететь ца деш. Цхьаъ дан ма дезий кхаьрца. Цхьа а вуьйцуш бисина ма боху, чу ма иккхина, и барт соца а соций, буьйса ца гина хьуна, иштта Тесла, да, со чу ма иккхина, кхин вопрос ала хӀума а ду. Путин и Совет Безопасности и понимаете, какое заседание, знаете, должны реакции, вот конкретно, это, Тесла, а кхин схьа ма марнаш цӀа дастарч юху. Кхин мила ву? Кто это отчаянный Бандера? Ассаламу алейкум. Поздравляю с окончанием священного месяца Рамадан. Желаю всем мира, добра, счастья, благополучия. Пусть все наши усилия в этот месяц Рамадан, который мы приложили, будут приняты. И дай Бог, чтобы следующий месяц Рамадан мы все встречали в деоккупированной Чеченской Республике Ичкерия. Хасса о, Курочкина, Марханаш къобалдойла. И доху шарахь Дала мукъалахь цӀа даста. Дала пурам лойла вайна. Ӏадика йойла, марша войла. Командиров, дӀаяла, цӀа ву, Мне больше нравится Курочки дар олуш, ну, хазох кет. Цу чу вогӀу, да. Цу хасто. Цхьа предложение хита хьайн. Американские учёные попытались сравнить человеческий мозг с жёстким диском компьютера, боху, и подсчитали, что человеческая память способна содержать в себе около 1 миллиона гигабайт или 1 петабайт. Например, поисковая система Google обрабатывает ежедневно около 24 петабайта данных. Если учесть, что для обработки такого большого массива информации мозг человека тратит только 25 ватт энергии, его можно назвать самым эффективным вычислительным устройством на Земле. Ну, это... Марханаш Аллахьа къобал дойла, иман, ислам массара чӀагӀлойла. Если кхунна олуш дара, хьайша, гуьржи мотт хаьа цунна, не знаю, как-то получше может это произнести, поэтому. Борз, петабайт тух, короче говоря. Ну, вай и запоминать ещё информация, как бы чистая, понимаете? Мы как бы реконструируем, когда что-то вспоминаем, то есть восстанавливаем его интуитивно. ChatGPT санна. Она как бы, мы его чисто не запоминаем. Ну да, петабайт хилийта, допустим. Но да, и то, что мозг самый эффективный компьютер, это тоже известно. Ой, ещё лач. Не знаю. По сравнению с тем, что делает компьютер, но дело будет всё равно снижаться. И на пороге этого фототроники или фотоники чипов на свете. Мощный прорыв хир ю боху цара дона. Ну, иштта gradually хир ю, иштта сразу чӀогӀа крутой чип я, тестов. Цара специально, кстати, это бакъ ду шуна, что цара специально. ХӀинца американцы ещё в конце 80-х жёсткие диски, что и могли делать жёсткие диски на гигабайты. Но они их не делали. То есть они выпустят там 250 мегабайт, продадут там 2-3 года, шай ахча хьадоккху, потом следующий вариант на 512 мегабайт, потом на 1 гигабайт. И собирает деньги вот так, короче. То есть они сразу, короче, 10 гигабайт да ещё, но они не делают. Маркетинг, то есть это маркетинг. Во, это маркетинг, да. И чё интересный орган, я буду дона больше о нём узнавать. Действительно, чё информация цунах лаьцна. Сам наглядный дона образ я ма яц цу мозге. Оцу цхьанчуьра аьрха кхоьссинчунна лаьттахь уьш карийна суна. Рассматривал я, мел чӀогӀа кӀай ю хаьий Тесла. Она настолько белоснежная, в реальности дона такого цвета белого почти невозможно где-либо увидеть. То, что оно нежное, то, что оно такое, оно, это одно, но цвет его чӀогӀа тамашийна кӀай ю дона. Они указывают, на 20% всей энергии тела расходует мозг. 20. Почему-то я помнил дона все 30. ХӀокхара дона колебаться дона в этих цифрах шайн ма-тов дона. Машалла, блядь. Машалла, машалла. Ещё чуть-чуть и прямо в рай. И жизнь удалась. Вара бери кулань. Машалла, блядь. Машалла, машалла. Ещё чуть-чуть и прямо в рай. И жизнь удалась. Вара бери кулань. Все завидуют, пускай. Пусть будет 5%. Изначально бахьанца тӀаьхьара 5% бала болуш, Делан дуьхьа гӀазот, шариӀат хиллехьа, 90% главная цель — уничтожение чеченского государства. Вообще, эца хенахь. ТӀаккха иштта яра саботаж яра. Ас перечислить ма йира цул хьалха болу нах. ТӀаккха хӀо чохь внутри самого государства Ӏедалехь болуш, хьагӀ олий, хьо хӀунда ву, Аслан, президент, со ма вара хила везаш. Мел мара вай кандидат. Вот. ХьагӀ юй, эти люди тоже примеры. ТӀаккха саботаж яра хӀо чохь чӀогӀа. Хьалава, естественно, хьан противник, хьан враг, соответствующий, его разведка тоже работала, шен болх беш нах. Вай кегийрхошна, вай, о, жамаӀате бахана. Цхьа жамаӀатца бала болуш бацара и кегийрхой. Царна ламаз дац цхьа. Машину дали, деньги дали, автомат дали, делай, что хочешь. Да, и ма ду. Далла бен подчиняться деш вац. И да, и дукха де, кегий ца ган, хӀун деза, комсомолец, ма царна, ну, башхалла. И машенаш, автоматаш лой, Дала бохург дичхьана, шу кхин тӀехь шу хьаькам вац шуна олий, и бераш арабохуш берш, которые ламаз дан ца хууш, цхьаьллиге цхьа бусулба динах лаьцна, цхьа а хӀума, ну, шайн кегий болуш дуьйна хӀокху хьала кхин цхьа а бала боцуш болу и бераш, Ӏехош берш, уьш уггар хьалха с первого дня, церан уггар коьртанга Яндарбиев вара, цул тӀаьхьа Удугов вара. Тхан президент, верховный главнокомандующий, вице-президент, цуьнан накъост, цуьнан дерриге дахеташ дезаш волу Арсанов Ваха вара, и Басаев вара, ша мел верг вара. Тахана Закаев оцу хенахь, бакъдерг ала деза, иштта цхьа, оцу хенахь, и цхьа, даже цунна багале ян цхьа шена меттиг ца ялуьйтура-кх цо вахийта. Муссо фронтехь вара иза, ну, хьалаьцна дуй, и оццул цхьа дукха яхьаш йолуш стаг вара иза, массо а юккъехь вара иза. ТӀаккха цундела оцу наха кечбеш бара-кх и нах, иза вахийта ма-бохху, хӀуъа дина хӀокху чу бало безаш тӀом бара-кх. ХӀуъа дина, нагахь санна и дӀора гӀант дуй, и гӀант, массо а оцу гӀанте хьоьжуш вара Аслан тӀехиъ волу гӀант дуй иза. Иза гӀант хьаделлачул тӀаьхьа вацара иза цуьнах пачхьалкхе дагахь. Ну, дӀо Березовский сел задание юй, и чекхъяккха цунна атта хир дара. Оцунна бен и гӀант дезаш вацара уьш, цхьаьллиге цхьаъ. Оцунна использовать дан и гӀант. ШариӀат кхайкхийнера, закон отменить дина, дина гӀаддайн дом. Цара витан, ца витан. ВахӀ динера. Вай, да, элира цхьайолу министерствоша, российский министерствоша, оха республике цхьа ахча хьадоуьйтура аьлла. Практически все. Практически все. Практически все министерства, шайн-шайн по направлениям модели, ну, определённо шайн даийтора, но ам ца даийтора, тебе выделяется 10 рублей, попадает 3 рубля. Дара, хьадохьуш, догӀучара хьа, шайн уьш ма бац, церий ма бара, къе ма бара, уьш царна ма, шайна ма еза царна. Ну, и церан, и дӀайоккхуш йолу часть кхузахь болчарна хаа ца хууш, дӀайоккхуш-м хила хир яц хьуна иза, яций? ХӀокхарна, и так, охар хьай. Уьрес гӀаш яуьйтуш яц, дац те? Вот тебе положено это, мне это, тебе. ТӀаккха иштта и контакт ша еш, кхидӀа а церца цхьа по-умному политика вести еш, и цхьа ресурс хьаэца кхидӀа возможность яри цигахь. Ала иштта хӀара гезаре яц, хӀара гезаре ю, кхера кер цхьа къоман гӀуллакх дӀа а кховдийна, кхера оха гезаршка къоман гӀуллакх а леладойтуш цхьана хьаькамаший, цхьана куьйгалхоший, хӀара гезаре ю догӀу гӀаьскхаш. ЦӀог иштта цицкий санна тӀера хьалоча сразу цӀызз аьлла дац, пустить ца а делла, дехьа-сехьа кхийсалуш. Вот хӀокху наха иштта шадерг хайра керахь а долуш, йоккха паллера иза. Полностью. ИбрахӀим, а цара дика хӀун болх бийр бара хетон? А, цара хӀун дика болх бийр бара? И ду, церан хӀун дика болх бан безаш вара ещё. Что ещё от них можно было бы ожидать? Уьш дийрнаш юкъа дуй, бараш дац. Ицас кхин кечйина, дукха ю, полностью вай деш долу къамел дац, ИбрахӀим. И хьаъ я дияр даьккхина, полностью вай мел дуьйцуш долу хӀума юкъа я шайна дика деш бу-кх уьш. Сем, тӀаккха вай дона дезинформация лан леза царна, конкретно лалуш. Собар де, собар де. Этих слов дона даже вай бакъдерг а хир ма ю цунах дезинформация. И баш хьайгӀа болчу нах ма бац дона, чтоб понять, о чём идёт разговор. Со шайх вац. Суна хӀуъучуьра дӀадаьлларий, со шайх вац. Суна хӀуъучуьра дӀадаьлларий, метта вай воккха молла волчу а гӀой, хӀара нира аьлла тхан, оха хӀун де аьлла, цуьнга хатта. ТӀаьхьара бусалба саг вуьйш вац олуш дара. Иза дукха ца Ӏаш иштта ду шун картина. Видишь суслика олучу меттана, видишь муслика элира. Лет мне 29, скоро юбилей. А в армии я потому, что меня жена с тёщей хотели в сумасшедший дом отдать. За убеждения. Видишь суслика? Нет. И я не вижу. А он есть. Понял. Достоин. Достоин, достоин, достоин. Али, оцу Воробьёва дона деш долу къамелах вообще кхета а кхета. Цхьа а связь йоцуш, просто дона, и дешнаш вовшах а кхуьйсуш цхьа къамел ду оцу накъостал. Ор дешан бай. Дона, со оццул цуьнан юха-юха ладогӀа, цо хӀун йийца волу вообще цецваккха со дона. И Къуръан тӀехь долуш санна дуьйцу, бен дӀадоьдуш дӀа. Цунна сигалара туг чу бохуш, барий догахь цхьаъ валлаш ери йоккха бехвелла лерий боху. Къуръан чохь ду кхин цхьа смысл йоцуш хӀума. Уже марзбелла. По Корану и сунне лелаш болу де ма хета. Твиттерна цхьа проблема ю цу накъостална, чисто Главный муфтис хьемаш беш хезна России. Говорил, благовествовал о том, что в этом противостоянии с Даджалом, великим лжецом, ялгӀанчи Даджал, блин, правоверные мусульмане и истинные православные христиане ЯлгӀанчи, блин. будут Чу туьйхи иза, да, да. И дона, русский дешнаш, со кхета дона, ну, что он несёт дальше, дона, я не могу разобрать. Ша зона хьехам беш ву моьттуш вара моьтту суна. К браткам на зону заехал. С даъватом. 6-м странице. Из этих караматов, то, что мне рассказал, говорит, Хаджи Ибрахим, я с ним вместе зашёл, говорит, один день в баню. Шейх Али аль-Умари, вместе с шейхом Али аль-Умари, и с ним вместе его хадим Даббуси, Мухаммад Даббуси Тараблуси. Мухаммад Даббуси тоже его хадим, его слуга, тоже с ним был. И он, этот, был аху ихда завджати шейх. Он был брат, один из жён этого шейха, имеется в виду, его шурином был. Кроме нас никто тоже в этом бане не был. И я, говорит, видел большой карамат от шейха. Что это? Он, говорит, как-то разозлился на своего слугу, и свою шурин это. Он хотел его наказать. Шейх взял свой половой орган из-под свой этот изар, из-под своей этот нижней части одежды вытащил. Так удивительном виде, говорит, она увеличился и поднял до плеч уже. И даже увеличил выше, чем плеч, говорит, удлинился у него этот половой орган, и начал с этим половым органом бить его. Уже. И даже увеличил выше, чем плеч, говорит, удлинился у него этот половой орган, и начал с этим половым органом бить его. И этот хадим, этот слуга начал кричать от сильной боли. Несколько раз он так сделал ему, потом обратно вернулась. Обратно, говорит, как было, стало у него свой половой орган. Потом, говорит, я понял, что этот хадим, что этот слуга какой-то большой грех сделал, который нуждается такого сильного наказания. Когда, говорит, этот Хаджи Ибрахим мне эту историю рассказал, шейх, говорит, рядом стоял. И он, говорит, сказал, шейх, не верь его, сказал, говорит. Взял, говорит, мою руку, посмотри, сам сказал, взял мою руку, говорит, поставил в то место, где его половой орган находится, даже вообще там ничего не почувствовал. Как будто, говорю, у него вообще этого нету. فرحم الله، ما أكثر عجائب وكرامات. Столько удивительных, говорит, караматов этого шейха. إنا لله وإنا إليه راجعون. Оцу колокольчик шерхос, скайпос пишна, это я телешить. Карамат, говорит, он тоже удивительный. Из его караматов, из шейх Убайда караматов, Абдул-Ваххаб этот рассказывает, некоторые доверчивые, доверенные люди, говорит, мне рассказали, я, говорит, был шейх Убайдом на корабле. فوحلت, этот корабль, говорит, остановился на мель. Остановился, не могли его толкать, пошевелить не могли. Шейх Убайд сказал: «Завяжите, говорит, этот корабль на мои яички, я выйду, потяну его». Они завязали это и вышли, и потянули. И вышел этот корабль с этого мела, вышли, дальше начали плавать. Вот эту историю рассказывает Табакатуль Кубра, 404 страница. Чтоб не говорили, сам наговариваешь, там это нету. Дела Халил дона, и бакъ долуш дона, запись юьйш дона. Да, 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 официальный канал, да. Цо ши деда юха хьалкхиъна вуй, муслим дин Ӏамош. Цо вайн ван суьйли махка, кхечу шаьш ца эвлаяаш бу бохуш, шайн ца караматаш ю бохуш хила болу нах бу цо буьйцуш берш. Шена буьйцуш а хезна, юха церан яздина, церан трудиш ю цо хьайоьшуш еш хета. Сом ца рахь, чуьра аравала до и нах бохуш дуьнен чу. Цундела ма элира, скайповский чу хьайта и цхьа кхо точка ма ю, цхьа жима хьалхо вай, чу донаш. Оцо вийцина Убайдо коьрта. Вуй фланг ечу хенахь, и колокольчик шен тела, цунна ша. Он какой-то город заходил, это шейх Али Вухайш. Шейх Али Вухайш, когда город заходил, когда он встречал этого города шейха, уважительного человека, отвечающего за этот город или село, он слезал свои ослихи, с ослицы слезал и говорил: «Держи голову этой ослицы, пока я буду совокупляться с этой ослихой». Клянусь Аллахом, 489 страница. Если он, говорит, не буду, если говорит, земля, говорит, его держал, шевелиться не оставлял. Ему один выбор остался, должен был держать голову. И он это держал, и шейх совокуплялся с этой ослихой и позорился их мэр города или сельсовет этого села. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ибрахим, чохь вуй? Вуй. Халил, и последнее видео вот тен, да, Ибрахим, и хабар ца нейросеть дина те, я хьуна хезийра и хабар, и запись. Интересно ду-кх суна, цхьанне хьалха хезийрий шуна. Суна ца хезийрий просто. Последний. Суна дуккха масайчу хьалха хезна йонаш, дуккха шераш хьалха хезна запись йонаш, вообще кхечу форматехь. Из 94-й, второй, третий год кхаччалц деда уллехь, как суфист иштта лелла хьалкхийна, ну, жимош дуьйна. Иса бла, иса бла, иса бла хьуна. Хица сюдуьйту, вай, и Масхадовс дина къамел дац, запись юкъа. Элира-кх Масхадова уже ближе 2003, четвёртый год, что он предлагал России, на какие уступки был готов пойти. Как раз архивная аудиозапись вайгахь об этом. Первая запись, Латянш. Такое. Общее военное пространство. Вот. Южные рубежи границы России. Вот. Военное присутствие России на территории Чечни. Вот. Совместная оборона. Где, пожалуйста. Вот и меттехь къастор ду вай дегӀана, кху чохь военная база хила еза, кхин хила деза, кхин хила деза. И метте цу соглашение тӀехь яздина хир ду иза дегӀана. Вот. Цу соглашение тӀехь яздина хир ду иза. Вот с этим мы согласны. Мы не отказываемся от присутствия российских войск на территории Чечни в плане безопасности России и безопасности чеченского государства. Так в плане территориальных интересов России на территории Чечни, вот, около территории тӀера им не грозит опасность. Вай территория тӀера тешам бехк хила йиш йоцуш. В этом они имеют определённые права. Определённые права. Вот. То есть, цкъа хӀокху вай территория тӀехь военный базанаш хир яц цхьанний пачхьалкх. Вот. ГӀазкхийнаш хила мега. Надо договариваться. Вот. ШолгӀа, цхьа военный договораш, соглашениеш ни с каким НАТО и так далее, значит, в категорической форме. ГӀазкхаша хаттар бен, значит, всё это исключается. Вот. Цхьаьнцций цхьа коллективная безопасность кхидерг только с Россией. Вот, и да. И хӀун ду? Иза юкъе цхьа обусловленная независимость, цхьа концепция, цхьа. Короче, в 2002 году лелош яра цхьа, типа, короче, что договориться, да, цхьа вариант лоьхуш. Ну, и чё, позитивно ю и запись ю. Она очень позитивна, она показывает, что Масхадов с руснёй до последнего пытался договориться. Да, шёл договориться, да, не шла. Даже чтобы террор, вот этот русский международный исламский терроризм, чтобы совместно его как бы. Это опять подчеркивает, что Масхадов был готов, да, с руснёй против этого терроризма содействовать, а русня не хотела, потому что это их, именно их детище, вот этот русский международный исламский терроризм, и он именно запущен, чтобы у нас лишить нас нашего государственности. И чё позитивно, и наоборот, соьга хаьттича запись, ну, потому что суна дика хьадиллира иза, вот, Ибрахим, Бог, Богдан, это был Масхадов, искал все пути, ведь вам сацо, вот, гӀазкхаша цхьа обусловлено барт а бина, но только вай маьрша пачхьалкх а йолуш, иштта агӀо договор всех, ну, вай кӀелахь, вай вахтана доцуш, но они имеют право для своей безопасности иметь какой-то контингент войск, чтобы другие иностранные войска не присутствовали, чтобы были гарантии, если две стороны, там, запад, восток, там. Да, просто понимаю, что он не может этот буддизм контролировать, да, он ему не подконтролен. То есть хӀара буддист яржа а яржина, и кхоьш дӀа а эгӀатина елаш яц, кхуьнан теракт еш, цхьа кху де дуьйцург цхьа ала ца догӀуш, хӀунда аьлча Кусами юбки кӀелахь вуй, цхьа хӀунда аьлча юй бохуш. Ша йолу сучо юй, бехк ма билла, ма-дарра аьлла. И хӀумаш юьйцуш хӀинца ша яга Европе дӀайса а эцаш, дӀашуш, цӀоргаш дӀа а лийча. Он понимает, что не может контролировать, цхьа цуьнан вариант йоций. Но и цхьа полностью вай цу гӀаьскхашна кӀел ца доьду, оцу цхьа выкрутиться дан цу юкъе. Суна и съём, и запись, наоборот, чё, то есть оно показывает, это тоже нашу копилку, мы перед миром можем в любое время этим козырить. То есть вот до последнего пытались с этим дерьмом русским договориться, но оно, как мы видим, вообще не договаривается. Короче, вай договориться целью вообще Сохранить елиш в архиве запись. Передатчикаш мел чӀогӀа тӀаьхьаеттара хаьий шуна, обусловленная ду независимость бохуш. И вайца дац договориться, да вообще цель хилла яц, прям, да. Вообще не было там. Это же. Соьга хьатта сан. А, да, это. Аса хьуна яйтина, СВО цӀа вала, шу мач хазахетта зудчунна. Хана гайтеси. СВО дакъа ду мач хазахетта мач. О боже, Ашрафа принесли. Извините, сестра, здесь у нас поворот. Вообще говорите по-русски. Неужели это не Ашраф? Чу ваьлла моч, самукъадалера цунна миска. Неужели это не вояка, это ты заякался? Добыть. Ибрахим, если полный съём дает, ну, ема представь, я пойду, дикум, что он всего, да, представь, я, Аса бу элара со. Если полный цель видео и да, я это, ну, на пролистать, на хан хучун, пойдём, дукум, что он всё. Полчаса мадиз дол, тол, да, я хотел говорить, шаш был. Удалить дира шаьш, Ӏаш доцург аьлла ма. Не, хӀо шаьш дӀа гӀаьскхи ши хечиг чу, церан, короче, чугӀал юуш йолу, чуьра хьаэра а веш дац, цхьа Масхадов, цхьа хӀума эр вац, ши е цхьа. ХӀорш хӀун бац, Ӏовдал бу хӀорш, Ибрахим. А? ХӀорш Ӏовдал бу. При Масхадове цхьа хӀун яздинарг дарий, ва цхьа хӀун яздина. Представь, хьо насиловать ван муьжги вац, цунна хечи чу а ваьлла, хӀун яздина, иштта вон дарий, кхузахь цхьа хӀун яздина дарий, шаьш лелийна болу бича бац, шайга дӀа ца нисбелла болу. И уьш буьйцуш дац, цхьа гӀаскхишна кӀелахь. Меч хуьлуш бу, кхин цо хьалха чу баьхкинарш барий, до йовхар предатель вара догӀа бохуш берш бу, иштта къамел дукха гӀар деш дерг кхетий? Кхин цхьа а ца хеза. Типа, хӀара кел мар ву вайн, хьан вайн, вай иштта. Вайн марал да, вай цхьа хӀума а яцара, хӀара вай мар чӀогӀа мел дика а ву, полностью. Неделю несколько раз, цхьа хӀун яздина муха бара суьйличун. Оцунда иштта дердиг ца деш, эциг дац иштта. ХӀара майра дика майра ву аьлла. Ибра, военныйчу керла ламаз диний шу? И хӀун ламаз ду? Со, и гроб чохь вахьшург ду вара, Халид. Уьш, оцу поворот ца лора цаьрга, нехан керта а хьоьжуш, дӀа бохуш, мила вара вац, шайн кешнаш дӀабуьйцуш бара. Иза зудчун миска хазахетар дина бохуш. Иштта шу хи цаьрца цкъа хазахетта, цунна чӀогӀа цӀа валийна ваьлла ма. Ибра, хьажал, вай хӀинца жамаӀат кхаьчча, иштта дийр ду ламаз. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Kau tempatku meminta, kau beriku bahagia. Jadikan aku selamanya hambamu yang selalu bertaubat. Ampuniku ya Allah. Иштта бу. ХӀун яр ца кхийттарш? Керла ламаз ду. ЖамаӀат ламаз. ЖамаӀат ламаз ду. Не, не, муьлш бара? Корейш, парите бач, я кусерный корейш. Пагама. Багамана ду цигахь яздина, хӀун ду? Багаймана ду и цхьа там ду, бре, суна цхьа бу. Бусалба вежарий бу битахь, оша вай бу. Севернокорейскийнаш бара ма, чу кхсар баьбаш. Массо а вай бу-кх. Аллаху акбар, мел волуш вай бу-кх. Просто оьшучеран карош, оьшучеран карош ца волуш, ца. Хьалхо эс, Шамал скайповский вац, церан канал чу иккхина со цӀе яхийцина. Раз а чу. Аслазавр, здорово, Аслазавр. А чу валар со. У, чеченский Джохар Дудаев, короче, на выборах не победил, он же, у них же голосования не было, когда выбирали Джохара, боху, къамел деш бу-кх, азербайджанцы, Сирия, а вообще, да, курбац, да. Раз, чё вы, к вам каким боком это относится? Ну, это чеченец, чеченец, 100%. Давай расскажи, как у вас было. Йо, со дӀаволуш ша. Заблокировать, со, да. ХӀо, иштта и дуьйцу ахь, бу хӀорш муьлш бу оцу чохь, вай Нохчийчохь хӀун хилла, хӀун выбораш хилла, да, чё им, какого бока ду царна, и хӀумаш, да. Кайповский канал. Безбородый Аслазавр, со подписчик ву, иштта, со фанат. Давай. Де, хӀун проблема дац, Нохчийчохь выбораш 91 год, да, голосовать ца дина боху, и распределение. Каким боком, да, хьан дийца хӀума дуьйцуш, хьан дукха ца лелош. Юха имам Шамил вийца, ас яйтира хьуна, имам Шамил оправдывать веш бу, целый день тӀе, да. Юха аса иза Куйбег вац, аса суьйре мекхаш долуш, заветы Шамила цӀа тӀам ма баккха, и дӀаяйтира, вообще дог даьлла. Сразу, юха арахойсира. Сан ирина аса. Группе чу ваийтина аса подписчик хьуна, Аслазар ма иза. Расскажи, расскажи. Нацик, оля, да, там сразу. Да нормально, къамел да, да, къамел да. Вообще, дӀадуьйцург, схьадуьйцург ца ву сан. Акхо ю, вообще, ю, чо. Къамел дан, ца, уллехь гайта а ямул, ца, и ца рехха дигилш муй. Вообще, серьёзно, на серьёзных щах, ца, вахе, къамел да, вообще, не серьёзно. Мун ца проход туш, стала. И дукха, и дукха. И датанян баца, йорш там, и чу кхасин, а да, ю, а кхасин. Вовши цара оцу чохь юьйцуш йолу минут 10 ладуьйгӀина. Цара вовши дуьйцуш долу хӀумаш вообще инзарум ду-кх, да? Вайн хӀокху чохь вайга дуьйцуш дерг хӀумма доцург ду цара вовши деш долу хӀума, да? Твоя мать проститутка, ца бара тунцу бузулг вежи. Вай, аса баши, вайга цара деш дерг вообще цхьа хаза къамел ду, цара вовши деш долу къамел дац, бузулг вежи. Аса имам Шамилин доӀа до аьлчи, и нормально ву аьлчи, твоя мать проститутка, бара, это уже. ХӀу аьлчи воллича вадура. Цаьрга чу йо, петух нохчо лелар ма вац цаьрга, полный серьёз, къамел хета, цаьрга чу йо. Имам Шамил. Хьо гер ма дацар цо, а, тунсо, хьо гер ма дацар цо, имам Шамил петух, царская наложница, царская шлюха аьлла, хьо таггила аьлла, цара эр дацар. Цундела цара мать проститутка ду олу кхунаг. Халиф, он мой брат, я за него молюсь, аьлча, что ты всё равно. Да, вот ты пидорас, твоя мать проститутка, блядь. Уже хаа ма хаьа царна, хӀокхо ша хьаболуш ма дуй шега, ала мега, имам Шамилан гега мотт йоккхуш, ша таг хетар ма яц, нохчий ю бохуш. Имам Шамил проститутка ду аьлла, ну, деш ма ву, мила нохчий. Царский. Суна непонятно, хӀун ду хаьа, вот если для аварцев Шамиль как бы чисто из солидарности, о, типа наш, там, туда-сюда, хотя именно аварцы его вышвырнули. Но тем не менее, они, понятно, у них там свои чаяния, там, о, наш, то другие дагестанские, остальные 36 народов, они каким боком вообще, ну, то есть, если для них просто как земляк, их кавказец, ну, который боролся за свободу, как бы из солидарности, то тогда, наоборот, более герой для них Джохар Дудаев тоже должен быть. То есть они должны полностью героизировать также Джохара Дудаева и ссылаться на него. Потому что Джохар Дудаев призывал к свободе, боролся за неё против той же России. Точно по тем же, как бы, ну, по теми же методами также продолжает, да? А Шамиль, вот почему-то вот у них герой, Опять-таки, повторяюсь, аварцы, понятно, там, им нужен свой, из пальца хоть высосанный каким-то образом. А вот другие, если им просто нравится их земляк, соотечественник, который стоял якобы на пути свободы, освобождения, хотя там свободой не пахнет, там установление шариата только было. Ну и тем не менее. Вот они о нём говорят как о борце за свободу. И тут же почему-то он для них герой, а вот который среди чеченцев герой, это также они не их национальности, эти герои, то есть, как и аварцы, чеченцы, мы соседи все там. Вот непонятно, ну, либо какая-то античеченская ненависть, вот, как бы, чеченцам, я не знаю, во вред или навредить как-то, вот, героизировать там тех, кто сдались потом русским и говорили ещё, что никогда не вели бы сопротивление, зная, что Россия, ещё завещали никогда с русскими не воевать. Там непонятно, ну, какая-то предвзятость, какая-то непонятная, надуваемая кем-то ненависть. Ненависть бен кхин хӀума дац, абсолютно, заветы Ильича санна дац, заветы Шамиля лардеш хьабохуш ма буй. Заветы Ильича муха лардо Советский Союз? Иштта хьабохуш ма бара шуьца. Просто вай и хӀума подряд уже дӀа а вуьгуш долу, да, и ссылка ца дийша. И Масхадов самоубийство бохуш дерг, и Масхадов и маре вахана аьлла, и выступление делал. Цунна Ӏуьттуш ма дай цара иза, это кхин проблема яц иза. Не, я понимаю, за аварцев я понимаю, как бы, у них может быть это. Да, другие тут вообще при чём? Вот для них и Масхадов тогда должен быть герой. И все, кто за свободу борется по соседству. Мы точно такие же соседи для них, как и аварцы, например, для лезгин, для даргинцев, для кумык. А вот непонятно, какая-то именно выборочная там солидарность, непонятно. Петушная яра, блин. Ну, как, хьалха дина, да, лучше, да, вот, да, да. Да, и оццул мел Хали, ну, Ибрахим, оццул мел гулуш йолу, и скайповский чохь мел гулуш йолу хӀума яц, и жамаӀат, и шайн уггар дукха дезаш долу, шаркъ чу деъча царна тӀе букъ ял, туьйпшийтинарш ма бу уьш, кхетий, и къамелаш деш, чу вахуш, и контингент, и скайповский схьагулйина. Царна тӀе а туьйпшийтинарш бу, и шариӀат шайна дахьаш баьхкинчарна, дац? Оцу ХӀинца, если они ссылаются на то, что имам, вот это название, ну, имам типа Дагестана. Ну, имам Дагестана был бурятский тоже, когда имарат провозгласили. Имам Дагестана и Чечни был, кто там ещё из Шамил. Мухаммад вот этот был. Да, и Шамиль Басаев, и Докка Умаров, как бы эмиры, имамы. Да. То если этого имама считать, то этих же тоже надо имамами считать, героями считать, как бы. Вот непонятно. Какая-то вот выборочная там солидарность, выборочная привязка к героям. Махачкала университет хьаелла еза, Либо надо выяснить, в чём этот героизм, как бы, в чём видят. Да, заключается, и в чём они видят этот героизм. В том, что он завещал не сопротивляться русне, или в том, что он как бы про чеченцев всё выложил русским. Вот, непонятно точно, что здесь происходит. Он сказал никогда не сопротивляться России. Хали, вот хьаняйтина видео ила, Ой, моду. Мы никогда не стреляли, бохуш дерг дацарий? Сабар дела, аса кхетийчуьнга высший, ун лоруш имам шена, кхидерш видео ю. Свидетелем этого. Видели и услышали. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, ответил, и все слышали это. Не только ответил, пророк из святой могилы протянул свою руку из нура имаму Шамилю, пожал ему руку и ответил: «Ва алейка салам, я имам аль-муджахидин». Вот так ответил пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, имаму Шамилю. Ещё так этого. ЛадугӀуш лаьтташ берш бу иза. Иза, там кхин хьадеш кхин разная тема яц, там нет, вот то, вот это точно такая же сказка натянутая, как про имама Шамиля вообще, самой персоны в целом. То есть Мулла Шамиль, он какой-то имам по Дагестану, по какие-то дагестанские войны там проходят почему-то все на территории Чечни. Это точно так же. ХӀокхо аьлларг, хӀокхо бохург, муфтис дийцаре хаьий шуна, гӀена, короче, мохь бетташ вара боху, хьавола, хьавола, Ахьмад-Хьаьжин кӀант, хьо хьавола бохуш, пайхамар вара боху гӀена мохь бетташ. Хьавола, хьавола. Вай, лара муха ца лора? Кхин хӀун хир дохку шу, каш чуьра пайхамар волу куьг хьалакховдийна ву имам Шамил, аша муха ца лора? Ва алейкум салам, имам муджахидин аьлла. Вистхуьлуш каш чуьра хьала, Мухьаммад пайхамар вистхуьлу ма ву цуьнан. Аса цхьа кхо тӀулг кховдор дезаш ма хилла иза вай. Хьо дӀаволла, уллехь цхьа жима бехлахьара, кхо тӀулг боху. Вай, имама, вай, имама муджахидин аьлла. Хьан святой мощи тӀе вогӀу кхузахь. Да, ца ларам дац, русский куьг каш чуьра пайхамар хьалакховдийна волу стаг аша герой вац муха бохур ду? Иштта дийца деза, кхо тӀулг чуьра куьг царна хьалакховдийра со цуьнгара, дац? Хьалакхоьссина, тар, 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 кхо тӀулг хьалакхоьссина. Оцу хьай тӀе кхеттарг бакъволу и кхо тӀулг. Шамил, Скайповский аха, виза дагайта веза, кхо тӀулг, кхо тӀулг, кхо тӀулг, кхо тӀулг бу, кхеттарг хьалакхуьссуш хенахь. Я сразу лайма даш, кӀел кхо тӀулг биллина, цу тӀе биттина те цо шен, хьай. Цунна Скайповский аьлла, кхоъ йолуш верг нисвелла хир ву цунна, Ибрахим, 100%, да? Да, хилла цунна кхоъ йолуш, хьалавеача посольный приятель. Дела, церан хӀуъу хила тарлуш, разный, короче. Отклонение шан. Там чу баьхкина хилла хьалха, ворхӀ саг вацара, сарсадовский даш. Там чу баьхкина уже. И бага ца еш, ма бариш. Цецна чу вай дуьйцург вай. Со хьалха ваийтина офицер вара иза, дийнахь нисса машен тӀе волуш. И офицера насихьат деш хеза, рисковать ца до цара. Тахана шаьш масийтта чу иккхинера уьш тахана. Юха шайга дац цкъа вопрос деш дац, ша хӀун ала деза дац, микрофон дӀаяйира цара, боху а боху дац. Аса хьекъал дан вопрос деш, шайга хӀун баккха ца вой дац. Шаьш бохучунна реза ладугӀуш хьалхе чу баьхкина бара уьш. Бари, сразу массо а хьалсалат беш, по одному хьалат еш. А второй там включи, второй вообще вис ца хилла. Дика ладугӀуш, дика Ӏийра уьш. ХӀун эр ду те? Ӏарбо мотт хууш офицер валош баьхкинера уьш цу дийнахь, аса шайн дагахь. Да? А, хӀай. Иза. Хьо цу дийнахь вацара, вацара, аса буьйса насихьат. Вацара. Офицер, Ӏарбо мотт хууш. Ая. Хьо вара, лакха баб. И вай вацара? Бол, бол. Вайн вацар веана волу цхьа. Цхьа Муслим бохуш, цхьа Ататюрк ву ца хууш веанарг вацар, кхоссариг кхана Ӏийча, цхьа кхана дебаташ ду, дас ду, тӀаппа вай хеза. Вай дӀавалаш иштта боху, мел дукха бу, уьш эзаршкахь бу, уьш хӀинца боху вай боху. И Сакар Ашам вац, кхин гучу волуш и, бля, цуьнан хӀун хуьлу? И цхьаъ чу вийна, чу вийна, значит, мужчина есть, мужчина тӀехьара оьгӀаз, вы не мужчина, кхин шен цхьа а кара ца бо. Жара, со и цуьнан анкета ца карийра, со и чохь лехар, цуьнан геолокаци дӀа а Дагестане, ши гайку. Дагестане борш хӀума ши синчу тера дац, лохуш болчу тера ду-кх, вац. ТӀеме дӀабигина те ша бина. Ничего, озабоченного, ну, мужчина есть. Представь, юха бакъ аша, аса тупой нахана Ӏедал карадаш цара хӀун дийр ду аьлча, хӀора ду. Цо Сири хьаьвзина, цхьа колонкаш оцуш, цхьа нах бац, телевизорш оцуш, цхьа кӀуркий гош, кемнаш йоцу, моторш йоцу, жуьгтий лоьхуш, цхьа Афганистанехь хилла ши. Афганистан, Сирия хилла ши. Сирия, Афганистан, телевизор чу воеш беш бацар сан. Буьйна телефон снимать деш ву. Буьйна то телефон, айфон доьлла снимать деш ву. Телевизор чу воеш бу, дебилы. Но чисто так, переквалификация, короче, на новую аппаратуру, цхьа тишеш дӀа а йохуш, керланаш юкъа йохуш санна, нормальный смартфон шу, шу тӀе съёмка шу еча, кегеш, цхьа ламповый, короче, на хуй цхьа тӀеяцан. Жидкокристаллический йохуш, цхьа хьалхалера телевизор ше, уьш шу кегеш. И закон о рекламе бац. Иза цхьа нежный хаза дийцийта бохуш верг вацара Ӏастхойнаг. Да мича Ӏаш ву. ЦӀена Зурзукете аз дара, Зурзукете ваша вацара те. Целый день хабар дийцина гуша. Ну, ша чӀогӀа дика Ӏаш ву бара, бераш хьожа. Да, цара хӀокхунна бан гимназия да, бераш хьожа хӀунца да. Ас я ву Ӏаш вача, бусалба дин. Иштта чӀогӀа дика ду бара вай хьал, цхьа проблема ца гуш. Дац, кхеран дац, кхеран дика ду хьал, кхеран нормально ду дераш. Бойде, гӀазкхашна хьокхуш хьабо, Европе кефиршна хьокхуш хета, хьо хьавега мо, ваша лаьцна хьан хьакхчи. Это, цхьанна ца хьоькхуш ваха вара суна. Это, и скайповский, вот. И скайповский. ЧӀогӀа уьдуш ву оцу Афганистанах. И хьахӀитташ чӀогӀа бӀаьрг цӀий хьуьйсу цунна. Цига ваха, билет, хӀума. Сразу, короче, уьдуш иза, да, цхьа ву подкорегу. И тема йолчу. Удина цвете вахаш. О, бакигирс. Юха уже луш бац, цуьнан вирдехь берш. Раслазаров вирде. Короче. Да он, не говори с ним, оставь его, бохуш, цхьа юкъе кхийсина. Цигахь зарплата хӀара ма дац, цигахь 4000. Зарплата вообще. О, там вообще. Представь, оццул цу Афганистана массара, машаллах, Афганистан, наши братья, там, американцев выдворили оттуда, всех муртадов. На самолёты, смотрите, цепляются там за самолёты, бохуш, цара приходят, хӀиттина. Ас боху, оцу самолёт тӀе тийсабалаш бац, уьш бицбийр ма бара, оцу Афганистанехь бовда гӀерташ дуй. Дера бара-кх, яа мел дац. Ош буйза, Ибра. Лела, эрна сагатдина ца хилла хьуна. Ну, как бы, цхьаьна, цхьа смешной ду, вукху дика вайле, ца кхеташ ма бац, что те чу вужар ву, и опасно ду, и, короче. Ну, и рисковать дина цигара тӀе таӀэр. Мел боьха беде-пала хила беза цига хьабогӀуш дерг, и уже шайна хаа хууш дац. Иштта церел чӀогӀа хӀорш буй кхуза Европе. Христос чу таӀаш беш бац. А вот цига дӀахьовсича, церел чӀогӀа къийгаш яц, царна тӀехь тийсалуш, и даже моз буй цу тӀе тасбелла, тӀеман гӀерташ иштта лелар бац. Пайхамаран суннат ца лелача бовлу. И чулегаш бац, шу сан динан дуьхьалбалаш бу. Астагфируллах. Хьо дин дуьхьал ваьлла вац. Вац, проверка тован, дик. Не, хьажа, вот смотри, например, и чулег хӀинца динан дуьхьал ду, вон ду, хӀинца кху чохь дика ду, боьха хӀума шу. Но оцу дин тӀехь беш, оцу дин, и дин дезаш беш, и дин дӀакхайкхош беш. Цигахь дан ма ду и хӀинца дӀахӀиттина ша. Представь, хьо цхьана кефираш юкъе а хиъна, муха вехар ву хьо, сера разный кхузара. Публичный домашний, алкаши, хьо араваьлча налево, направо, шайга хьайрам ду хьо. Просто, окей, сура 4, 144 аят вообще хьакха а ца хьокху цхьаммо. Ну, кхидӀа иштта дӀасахьаьжча, кхузахь муха вехар ву? Цигахь, тем более, шарӀ дӀахӀоттадеш, вежарий а беза, накъостий а беза, хаза восстановить, хотя бы цхьа исламский государство хӀокхул чӀагӀйина дӀахӀоттаде ма еза бусулбанаш. И тхо-м боьха хӀума шу кху чохь иштта. А вот непонятно, и оцу дин тӀехь беш, оццул и дезаш, и чӀагӀдала шадерг, как они могут терпеть кефиров, цига дӀа а бахана, полностью цигахь хила ма деззара ши Къуръан, суннат, Дала ма цхьа каг кху дуьнех иштта муха тасалур ву? Цунах ца кхета со цхьанна а, цхьа Дала ойла гӀиртча, цхьа полное лицемерие хуьлу кху тӀехь. Которые живут постоянно в Европе. Во-первых, я хочу узнать, ну, кто им позволил так жить на постоянном основе в европейских странах, кафирских странах. Вистхила, муха мегаш ю, чу вахана туькан чохь духкуш малаш ду. Оцу юккъера хьаьвча, хӀумаш эцаш, иштта юуш ду шу шайн доьзалш. И хӀумаш яа иштта муха лела шу? Но продукты, цхьа Е2, Е4, юуш, цхьа разница, Е2, цхьа уьш ю. Зачем это? И шайга терпеть муха до, зачем это всё терпеть? Это куфр этот, когда там есть достойная мусульманская жизнь, система, шариат. Представь? Да, да. Бачи Базиев. Бачи Базиев Афганистане. Ну, иза массарна а яц, и есть чё, кто увлекается там, как бы, хӀун муьцӀал хьалаьцна, я не думаю, что тебя петушить, то цара бехк белаш хабар. Жимма ци хьал бу, амирш массера ма ю цара хьадийцарехь. Ну, хьай, цхьа папа Роза, хьа договориться дечу тера ду-кх цига, и вариант ю. Им лело хир дацара, и ца лела дахал шен иштта. И муха мега шуна и кхуза, и кабишна ваьшта, муха лело шу, вистхила, хьаша, марша вола. Вистхила вай, марша вола, къамел дийр ду вай там, ша. Кхетам тӀехь кхин гӀерташ ма дуй тхо, хӀун ду, мила ду, дац. Цхьа а хӀума дац. Тхо иман чу дахка мега. Делахь, кху чохь дукхаберш сразу, ну, шаьш дийцинарг буй сразу. Кхин дийца хӀума а доцуш, йоӀарш хӀуьттур бара-м хаьа суна. Примерно цхьа масийтта бусалбаш Афганистане дӀа а вахана, иштта съёмка а йина. Хьадуьйла кхуза вежарий хьажал, алхьамдулиллахӀ. Ма чӀогӀа дика, короче, машааллах. Машааллах. И Демин Серд аьлла варий? Ма дика ду кхуза. Альхьамдулиллах. Иштта гуттар чӀогӀа дац, цигахь хьагойтуш, цхьа иштта снимать а дина, цига дӀа а бахана дац. Вежарий, дӀадовла цу боьха куфралла юкъера, цу тӀагӀутий, цу. Иштта хӀаллак, иштта кхин а чӀогӀа галдуьйлуш иман. ЦӀа иштта иман, хӀума то ца луш, цигахь дуьсур ду шу. Альхьамдулиллах, хьовсийша вай. Бакъволу иштта Аллахье дин ду, шарӀ ду, шадерг ду аьлла, иштта дӀагайтича, конкретно уже цхьа йоӀарш хӀуттур бара кху чуьра берш, я уверен, цхьа Дела хьажа, законно, кӀентий ма хилла шаьш юьйцучун тӀе иштта. Бакъволу чекхбуьйлуш. И даже ник а яц, бусул, Дамир Серб, вообще боьха керста нах боху, сербаш дац, вообще боьха керста нах. Керста нах доху, албанчий, уьш байина, до того резня йина, бусулба нахана тӀехь дина нах боху, сербаш тӀехула тӀе дац, и хӀокху ник ю-кх. Ну, и да, ником просто, вот, кхетам. Не, сербаш, младичи бохуш, бу-кх уьш, именно бусулба нах байина нах ма бай уьш, просто хьуна ца хаьа, дика дац, хӀума дац, жоьжахати вахана кхерам бу-кх хӀара, иштта хилла серб. То шаьш хӀун яздо ма ца хаьа кхарна, да, ца тупой торчок ма ю шаьш. Шен никехь хӀун яздо ца хууш, да, шаьш хӀун яздо. Серб Муслим, Серб Муслим. ХӀа? Муха бара? Серб мусульманин. Миша, сербаш мусульманаш бу? Бу, бу, юкъахь хуьлу иштта. Дика ду. Серб, принявший ислам. Не, ну, принявший ислам просто эти, давай так, къамел дайта. Кхетам бац, хӀун кхетам бу, дӀагойтуш дерг дац хӀинца оха, дӀагойтуш дерг, дӀагойтуш дерг меттехь. Бусулба дин ма дуй, например, Афганистане дӀагӀо ХӀара ма вац 50 грамм, 100, 200 грамм яьккхина дац, чу веана вара, шен метта веана, самаваьлла дац, къамат дац. Къамат дан хаьа цунах. Къамат де, Серб. Суджуд ма ламаз де ду, къамат де. Не судите ислам по мусульманам. Судите мусульман по исламу. Ислам идеален, мусульмане не идеальны. Не, ну, идеальный, идеальный же, ну, хьажа, идеально ваттанаг, да, ваттанаг, это на сегодняшний день самое идеальное, это в Афганистане. Они сейчас занимаются тем, что торгуют детьми. Им кушать нечего, детьми торгуют, как вы не понимаете. Муха ца кхета, кхета. Это ты говоришь про цыган. Вала ма дийцина про цыган бохуш. Афганистан, он, а юьйцург. Бачи-бази там, этих детей покупают, с них делают этих бачи-бази. Цыган, и все вот эти амиры, все, ни одного амира там нету, у кого нету бачи-бази, это считается, что он как бы не полный амир. Вот ты говоришь, ты сам-то был там или чё это самое? Да я тебе могу сотню показать, это, дерг цига, они сами рассказывают. Мне там быть не надо. Вот ты вот Это тебе рассказывают, которые сбежали трусливо от мусульман. Такие же, как вы. Сами эти рассказывают. Лёха, аз шура яц, цунах тера ду цунах, аз дац, дика дац хьуна цуьнан аз. Или покажи ты тогда, какая страна более такая, там, хотя бы на 80%, которая подходит, что вы хотите устроить во всем мире. Какая страна из всех этих мусульманских стран? Чего вы достигли? Покажите хоть одну страну, чего вы хотите достичь. Сан хьагойтуш цхьа пачхьалкх яц. Даже говоришь, Саудовская Аравия, мусульманская страна. Не, не, она там на 70% только. Вы покажите хоть по пальцам, назовите одну страну, где настоящий ваш халифат устроенный. Индонезия, Филиппины. Да какой Индонезия, Филиппины, вы сразу их должны по вашим этим понятиям, вы должны их сразу поубивать. Индонезия, Филиппины. Вот интересно это. Это по вашим понятиям убивают. По вашим понятиям убивают. По вашим понятиям убивают. Мича душа. Это по вашим. По нашим понятиям нет. Кафир учугин. Ну, там это и 50 грамм мягкий, а дальше на бия. Да, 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 да. Вообще удостоверение. Сан и закон хьо деш вац, хотя бы цхьа сомнение елахьари, ас хьо бусалба дин чуьра араваккхар вара кхетий хьо, нагахь санна хьо оцу хӀуманна хьайн даг царний хьо цунна дуьхьал ву ахь аьлла суна хьан хаийтинехьари. Любой вега ваккхар вара ас кхетий. Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй. Ярам послать. Ярам послать вина цара. Послать ма вина. Тумсик риторику сменил. Я политический блогер. Деме талхьай тӀехь вуй хьо? Со ваххабиш би. А. Цара хьажи муриш беш ву. И? Аре, вы кто такие? Германец варе, немец варе. Разговор. Разговор. Поп варис. Курил арахьажа строится деш. Не, немецкий мать еза. ХӀунда аьлча цигахь ма йийна протекает еш. Я Дамир, серб санна, просто лозунгаш яхти бекхи хӀуман, ярдуьлла, конструктивно къамел дан, бас еш лун. Демир серб, цхьаьна даӀват ди. Мы восстановим Советский Союз, и у нас будет преимущественно население, преимущественно исламское население. А вот где он прямой Богу управлять, я ещё больше колю. Выбораш хир яц ма боху цо, говорит, с Путиным вас, если мы, говорит, восстановим Советский Союз, говорит, большинство будет мусульмане. Что мы будем делать, боху цо? Россия — это такая страна, которая напрямую управляется Богом. Потому что если это не так, непонятно, как она вообще существует. Бахи, Лубянки чу а ушу, вот буьсин. Пять ночи. Адаш буьйшан болчу. Шу теш да, напрямую. Дац американский Тесла ладуш дек хуйзер, задом ладуш. Цо сан цӀе тухуьйтуш, ладуш тон. SpaceX. Ракету. Демир серб, хьо теший Россия прямой Бог управлять еш ю? Тешар бу дера, мича бу веш. Сербаш как исконные россияне бу, ша вегге. Да, бу. А, кхе брат вацар кхан гӀо вогӀун. Братушки, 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 снайпер, снайпер. Ну, заказ, мы не смогли больше, ну, решили, да, да, он снайпер, вацар, брат, гӀо вогӀун. Братушка вокху, короче, братушка вокху. За блогер минута Украины. Да, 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 сам говорит, да, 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 постоянный блогер, сам Украины защищает. Адвокат лаьттина гуй те? Вай, вай не да адвокат. Фейгин. Фейгин. Фейгин, ма вуй. Фейгин, да, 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 да. Братушка. Снайпер хилла, отстреливать деш. А потом мы поняли, что не получается, да? Сербия русский мир дӀахӀоттош. Серб, братушка. Вистхила серб. 50 лет тӀекхоссале вистхила. Не покидай нас. Иза чохь волуш ерг вац, цуьнца хилларг вуй, цхьаммо вай вал. Гиркин. Гиркин, Гиркин. Гиркин. И как раз и до Рязани цӀено оьхкача, цигахь хилларг ма вуй Гиркин. Подорвать дан гӀерташ дом дац? Да. И цхьаммо чохь до аса, и дуьйцуш дац цигахь, там как раз рассказывал, до, и тӀехь болу милиция яцара, тӀехь яьлла, они ж там выявили их. Ши сагги яра зуде хьалаьттира цара. Гиркин хиллера цу юккъехь, да, в этой группе. Патрушев саг ма вуй иза. Можешь хочу, урус мартана, шайга масит, второй том больше дуьйцуш я хӀу. Ша волча. ХӀу деша? Можешь хочу гуй? Да, да, да. Апти, апти, ша волча, второй том болча, хана, масит дуьйцуш ша волча, хӀошал хьахилу бар, Гиркин. До Калашников бохуш, юхун юкъ. А? Калашников бохуш, там, юхун юкъ, сан интервью бу, шиц дуккха, не очень дуккха. Гиркин ша волча, хӀошал хьа, лаьттина ву бар. И сане гер ма йос бо, е до сметя, урс мартан яц. Цуьнан да вац, иза урс мартан яц, ду жовхар волушан ца чу баьхкан цига ца пал бацар. Ца хилар цига, 92-й. Потомственный ма бу, потомственный. Бу, цуьнан да цига вийма вийни, яра эцан, яра эцан тӀем кӀел везна, ед ма юккъун нана яц. А Ставрополь да я, цигара Москва дӀабиган йош, цига Москве он вырос там. Аптечка жёлтый, штанишки. Эц мира беш вийна цига. Гиркин ша волча хӀошала маситта буьйсакх ша волча хӀалу бахту, къамел дукха чо. Это уже шолгӀа тӀом болушан. Я дукха получается. Да, иза эцан да. Нан. ТӀаккха, ну, эр цигара, яра цигара хьавеана цу юкъахь хилар ву. Участвовал, яра вовчахь хилар ву, кхершай сам йицам где-то в Москве, ФСБ ци конторехь хила мар бу ерш. Пересекались там, наверное. Цундела криш дика болу дела, вемаца вийри хӀара мугӀри ду вай. Цун бат тӀе Ӏаьржа, цун бат тӀе Ӏаьржа гуш ма вуй, нохчи воций цан, суьйлича хьаваьлла вуй. А где ваш отец? ДӀабаккхий, тӀеяр, прицеп дӀабаккхий, вала дӀа вистхила. Ца через силу нагружаться веш. Камел. ГӀерта ма гӀерта, и хача баьхйийр ю а, йимма, паргӀатайш, прицеп дӀабаккхий, вистхила. Маца кхин виста хууш маца волуш. Вот, ца камел да, ца объяснить да, шайца, шаьш лелаш да, ерду аьлла там. Дийца хаа ца деза, ду, кхин, корта ма бац. Вопрос дерш, ответ дала. А прицеп дӀабаккхий. А? НеӀари вац, цхьа хӀума ца йисна. ДӀайиш теткаш. Макси цхьа вуйте родственник, вуйте мачу сунер. Дамир Сербия вац. Макси голос, Арсений. Вари, Макс, вари. Ва, это же, ё. О, да. Я легко придурок, все, ясно. Публикация, которая вышла на одном из самых популярных Z-ресурсов 2 дня назад. Ну, спасибо за наводку, придурки, аьлла, короче. Ну, вот, полностью чиллинг, молнии, завеса, десятки Ту-М3 и Ту-95МС ВКС России готовы к удару возмездия. Россия сосредоточила десятки Ту-М3 и Ту-95МС на аэродромах Оленья и Энгельса. Яздина. Шаьш чухваьссан полный наводки нахша. Потом сердце било бога. Как это получилось, бог. И хӀун хилла, а? Придурок, щук. Там лучше думать, там плач будет на России. Тховса чу ечу къаьда дара Подмосковье, Курск, Липецк, къаьда дара цига дӀадоьдуш дерг. Дала кадоккхийца, Аллаха варцхулица, сир дӀакхачалаш, Аллах сан чехка доху, ракийча. Селом Берсема чего расстроиться дина ва? Секретик. Десантный дал залив яц, морской пехоты там, юх цига са база. Цига до этого, за день до этого, цига и ракеташми, он и бьет на ракеташ, дош хьаден корабль дац, и шедемери ма яккхит ни цига. Юх движение ма ю цига. Скаттан чай сисер. И дади там было, шорит, шер, видать, накатил. Цига дакачан шужал. Берсер указ. Режим айняр, это я шорит. Выключить его. Белмет, Гонзел, ты берсер. Цига те вообще телефон, что напрягаться, мы, люди, знаешь, он цига. Проверка, чего я шевелю, если что, сразу, да, ну, сразу ты. Значит, чего передавать я ещё больше, через Telegram, через WhatsApp, как, значит, лучше больше. Когда мы тут цига, да. Так, YouTube, YouTube. Хьаша ялве нарт орство. Аллах истинный царь. Просто, Аллах мухуль царь со. Шайн луг ма и камион я, и грузовик я, стан хилл. Оц баня царь, ну, а меллю грузовик, ну, сум, ахш дош. Россия мел, Север, Сибирь, Якутия, Магадан, Байконур, Багдад, шайол камион лаьтташ хир ю хьуна. Цунах са лу Абади хир ву тасвир лаьтташ. Важа мила, оба, Ассаламу алейкум. Обар гой, оба. Ва, машалла, 415. Машалла, 415. Шу ла лили дон, шу ма ген дасдойл, Магадани. Ва алейкум салам. Обар 415. Лучше не выезжать. Предупреждаю водителей. Демир. 415. Демир серб вуй, вуй шун ханне. Демир серб. Цунах вистхилча харе, нарт орство вуй чуьйен хьаш вац. Аллах истинный царь аьлла. И мо язда кхеча вац со. Динехь вуй те яр саг? Аллах. Воксак, воксак, хьо со гӀерташ ма ву даим. Демократи яц кху чохь, шен лор язде шо. Ю, ю, сумца бо, сумца бо. Оши дебеля, хозлнефен рисковать дент. Вуно. Бля, хозлнефен рисковать дент, она. Рисковать чу дет. Не, а эли да делла. Языннаг нийса дуй те аьлла боху просто. Аллах истинный царь боху. И хӀун ду? Царь боху. Аллах царь. Маликул, Маликул. Трон, трин, трон, трон, трин, трон, да? Малики йовмиддин, царство. Цхьа жима эста хила чу веза сагана иштта. Нахчи дац. Не, жима эста хила гӀиллакх. Хаза гӀиллакх. Марш. Ларам боху. Просто нийса дуьйцу аьлла. Яздинарг Аллах истинный царь. А сумма ма ца елара. Марш вола, марш вола. Марш вола. Ай, суна хаьа, со дукха кху чохь чу мел со волу. Хьо ву со гӀерташ ву даим, хьо воккха саг вуй. КъинтӀера вала, нагахь санна. Старческий маразм, воккха дукха къанвелла волуш. Иштта шайн воккхачун тӀехь баккхий нах тӀебохкуьйтур боху дуй, къамел дац хьуна. ГӀиллакх лелор ду кху цхьа проблема яц. Тхуна-м шайна луург хилахьара, шуна дика хилчарна, массо а агӀор дац. Аша-м тхуна хӀуъу леладахьара, хӀуъу дийцахьара. Тхох сийна цӀе ялахьара. Окхарна ца хаьа хьуна, цара хӀун ду, тхо са ма гатде, суна хаьа, со кхечу, рот хила. Тахана йоккха машена контейнер тӀе а лаьтташ йолуш аравала йиш ма яц цхьана метте. А ца волуш, цхьа шин кӀира дӀа Ӏан веза. Дера, лоьраг. ХӀинца шай-шай машен чохь юха, юха, хӀун ду те хьоьжуш боху, шайн контейнерш кхелахь хьуна цара массара а по всей России, да? Ю там, бехке Рамзан даже 99 тӀехь араваьлла, тани. Фурнаш хӀинца кантовать йийр ю цара, и Ӏабади. Менташна ахча даккха мел чӀогӀа бахьана даьлла, даьллий, менташна ахча даккха. Да, да, хӀинцалц а башха паргӀат битина бацара уьш хӀинца вообще. Чу, дрон подкинуть, ахча бохуш, хьийзор бу хӀинца. ХӀун дера? Машен Ӏаясси, машен йос бохуш хьийзар бу цара иза. Ӏаяккхий, ва ца яккха, хӀокху ахча ва дедли бохуш. Дац, хетий, груз Ӏаяккхий бохуш. Давай, дай, чӀогӀа Павел. Шайна суна дрон подкинуть йолу бохуш, дац, хьийзор бу. ГАИ, Главное управление ГАИ по Российской Федерации. Ма чӀогӀа самукъадаьлла хир ду, хӀинца ма копейка йоккхур вай. Турпал хьалха-м къомалли, героин, ю, кокаин там хвоста, цара кизин дрон подкинуть деча, надо. ХӀинца дрон подкинуть, йо, хьацалла бохуш, хьийзор бу. Да. Шайдо, получить им Есть коробка. Дрон выдать им. Даже коробка. Есть коробка, ну, Цхьа ролик. И до цхьа ролик гинеш шуна, «Кровавая вечеринка. Возвращение из СВО». Цу матч чат чу видео гинеш шуна, цхьа куьг даьккхина, цхьа тамашийна ватийна. Вавин лимонка иккхинчух тера дара церан. Конец, кульминация вечеринки йолчух тера дара церан. Хьалаьрчу понт хуш, видимо. Хьойсна шуна чам болуш сух дара, цхьа шиъ вара хӀо. Гина. ГӀазкхи. Ца хьайсина. Радио Маршо чохь йира кхин цхьа ролик. Дела ма чам ву. Цхьа явно цхьа лимонка эккхийтинчух тера дара. Куьг дацара цунна, короче. Цхьа лимонка цунна эккхийтинарг Ставрополя, до заммэра ваца, до Мариуполь бомбить йина волу, по программе Путина. Элита ЮР. ЛДПР, ЛДПР. Да, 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 да. В подъезде дара иза. Подъезд, мича, не, подъезд, я, смотри, частный дом дарий, меца иза. Или частный дом. И уьш бу, уьш буй? Аз буьйцуш ду-кх цигахь цхьа лимон цхьа эккхийтина бохуш дара цигахь, со хеташ вац цигахь. Да, значит, ду. Засекретить ди цаьрга, гӀуллакх дац. Гей, сайт яц? Да, да. Оцу чохь цаьршинна приписка гӀуши голый сард шума кхуш, да? Лакха цаьршинна кхо даьлла дуьйна, встреча хилла. Навеки вместе, аьлла, там ца иккхина. До этого никак не могли, говорит, встретиться, каждый раз, говорит, заняты хуьлуш. При встрече прерываться, да, График плотный йолуш бу. Да, да, да. Шана на выезде уже там не получалось. И шу ца бахкийта, граница дӀавахана, тӀемаш беш, это заразиться дина хилча, дукха цо 415. Неизлечимо куй церий цхьа. Помер смертью шахида боху, да. СПИДом, видать, заразился он. Сигай. Хьалха дуьйцуш дара церан центральный телевидение чохь, сан Первый канал чохь. Гей-бомб придумать, РЕН-ТВ яц цу чохь. Гей-бомб ю боху, сан придумать, и бомб кхоьссина дац иштта, короче, вовши лечение йолуш, короче. Я хезна суна РЕН-ТВ. Дагестана ма кхоссала, иштта боьрша нах лелаш хӀоттунел. Де, цига яри кхоссаеш, да, ца? Суна иза варшах хьехар, цига кхосса, ша вир хӀун пак йоккхур цига. Бар, хали, гей-бомб бар. Из Дагестана, я. А что, Дагестане? Та суьйде, молодой, как на телефон снимать, поличными. Хьалха вара со, блин, хали, ма вала, баьхкина била, типа, хьалха вара. Аса наподобие цар бомба, да? Бертал тём волш, гиниш. Сборка еш берш дагестанцашна бац те уьш. Мела чеххо моцаз химзаши слабый что ли, да? Эй, брат, что ты делаешь? Бохуш, мабет, генер, дуьйна телефон, то снимать, что ты, что это? Это басах вахчу. Кинош ду кхаьчча, тардара цунна, цхьа цхьа мокха, цхьа уьстагӀ, цхьа коричневый цвет, цхьа уьстагӀ. Ваглаьц волуш ву кху. Лергаш, лергаш кховдийна. Ши кӀентиг, ши лерг кховдийна баьхначун ден божалчу. Костецкий ючу вариант чух, короче. ХӀинца дӀайоьлхуш ву Дагестане. Тахана вай хир ю на России. Йоккха вай хир ю, тахана хьажа веза цигахь. Боьлхуш хир бу. Леха, ши-кхо де хьалха, нам Москва ма йинера цара атака, почти 40 дронов за раз чу гӀерташ. Не, иза, и массо буьйсанна еш ю цара царна, там еш ю цара, цхьа проблема яц иза. Ну, и цхьа крупный яц цара дина. Представь себе, на Дальнем Востоке они диверсию сделали, да, вот скорее ракеташ хьадахьаш долуш йолу. Форт ем дац, десантный, шей залив ю десантов. Цига воинская часть закрытая, цига допускать беш лучше. Цига два мощных взрыва произошло там конкретно. Тец боль больше перекрытие, ига перекрытие на юлиш. Цига до, оттуда машины скорые летят, пожарные летят. Обратно ариуш, лег машин проверять еш йолуш. Почти сутки там был перекрытый, движение перекрытый йолуш. Эти докладывают, этот Буданов вот заложил, что там шаьш яккхийтина цара. Не иначе как в прошлой программе мы рассказывали свежую кремлевскую страшилку о гей-бомбе. Самым убойным боеприпасом обещала стать так называемая гей-бомба. Тайном оружии американцев, которое, конечно же, может быть применено против России. Начиненная специальным афродизиаком, она должна была заставлять солдат противника испытывать непреодолимое влечение друг к другу, превращая их, как написано в отчете, в ярых гомосексуалистов. Тогда, опираясь на намеки нескольких инструкторов НАТО, мы даже предположили, страхи не так уж и беспочвенны. Вроде как пробник гей-бомбы с беспилотника еще в 15-м году забросили прямо в форточку Сашке Захарченко, аккурат во время совещания с силовиками. А ну, пошли вон отсюда все! Втроем встали тут! Михалыч, это первое время того, а потом Звезда яра иза, ма, Звезда канал чохь яра гойтуш иза гей-бомба. И тоьхча тера ду-кх цига тӀера халиф, да, граница тӀера. Цара ца юьйцуш вера цигахь, дона, на Украине лаборатории комаров там зараженных выпускают, гӀазкхаша дол бо, болбеш. Комары, да. Только русские кусают. Да, только русские кусают. А цигахь ма бу кхин меттиг. Донецк, Луганск, а цигахь ма бу уьш. ДӀакхоьссича там 40% украинцы бу, 60% русскоязычные ма бу. Цига лаборатория шитина бара цара. Цига выпускать еш чуьркаш. Они выборочно, видать, только русские. Только русские. И гей-бомба Дагестан чу тойийша, хӀара хӀун цара. Цига тоьхна йитен, моьтту, шиъ ма ю цига тоьхнарг, кхетий хьо? Дера да, тоьхна хир ю хьуна, цига цхьа граната взорвать йина, гей-граната, да. Шиъ яц цигахь ночной клуб. Кхоьссина ю. Цига цхьа юха гостиница, прямо гостиница ю ма боху цунах, цхьа тӀе лаьтташ, цу чохь Ӏаш молла бара цигахь. Сразу оформляет брак там на сутки, на двое суток, на неделю. Сутенёр молла хир ву хьуна цигахь. Да, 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 да. Шен законно, шен ахча. 100%. Шен ахча хьаоьцуш, гостиничные номера там сдают. И сразу чуьнан цунах чекх ма ваьлла, гостиничные номера сдают. Хочешь на месяц, хочешь на год, можно на полгода, на год, говорит. Он ещё контракт подписывать я. Ну, это я читал, там, гина, просто читал это. Съёмка я цигахь. Иштта положение хьайоьллуш цара дуьйцуш. Серб дӀаваха, дин ма, Дамир серб. Он чё, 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 вистхуьлуш вац, что-то он не разговаривает. Ой, Махачкала йийца ма волавелла, да, сеца вообще тут. Чумакан хӀума аьлла бохуш, метта бойла бараш. Нарт орсхой саннаш бац. Метта болса беза, Тумсо, наоборот. Это, ну, кадр Аллаха, но я вот хотел узнать, ну, если, грубо говоря, то есть это, ну, тебе прям повезло, что тебе дали политическое убежище, то есть Швеция, это когда, ну, на тебя напали. То есть до этого процесс вообще в ноль шёл, или у тебя были шансы? То есть, ну, вероятность была или минимальная? Но я находился уже под депортом. То есть мне предписали как бы возвращаться в Польшу. И шансов на получение, ну, они, конечно, были очень малы. Просто мне нужно, на тот момент работало правило, что нужно было выждать какое-то время, по-моему, полтора года нужно было выждать и избежать как бы вот этого возвращения, депортации на Польшу, и тогда уже страна обязана была взять на себя рассмотрение твоего дела. И, то есть, мне нужно было вот этот процесс пройти, и если бы страна на себя это приняла, Швеция, тогда у меня, конечно, уже шансы на получение были. Но всё пошло немножко по другому сценарию. И в итоге я получил убежище, да, с определёнными, конечно, определённые процессы пришлось пережить. Да. Самсо, скажи, пожалуйста, вот тебе когда политическое убежище, то есть не давали, то есть у них, как думаешь, то есть, ну, из-за чего они тебе не давали? То есть они хотели, допустим, ну, экономить деньги, то есть, ну, они не хотели тебе денег давать, как, ну, как пособие там и так далее. То есть у них, ну, с чем связаны отказы? То есть или они боятся то, что они не смогут тебя защитить на своей территории, то есть какие у них вот мысли, то есть в голове обычно бывают, из-за чего отказы дают? Я понятия не имею, что ими двигало. Мы сейчас говорим про Польшу, как я понимаю. Мне отказали, указав, что я могу там иметь какие-то связи с террористическими, экстремистскими организациями. Прямым текстом так и написали. То есть причина отказа была в письме спецслужб, то есть аналог российского ФСБ в Польше, АБВ называется эта структура, аббревиатура у них АБВ. Они дали заключение, то есть написали письмо в это, миграционную службу, в котором указали, что я могу, значит, иметь вот такие связи, и мне не стоит давать документы. Вот. Ну, понятно, что на самом деле, конечно, у меня никогда никаких связей ни с кем не было, и почему они решили, что я для них опасен, я не знаю. Потом они, после того, как мне было отказано, Польша меня внесла и во внутренний свой государственный лист опасных людей, которым запрещен въезд и пребывание на территории Польши. И также в шенгенскую зону они меня внесли как потенциально опасного человека. А сейчас ты можешь в Польше передвигаться или всё равно? Нет, Польша для меня закрыта с тех пор. В Польшу я не имею права ездить. По другому сценарию пошло бы. Сценарий Ӏан пошло. Аллаху, маьнги кира жаван холдаш. Я Иван, да, лучше. Аллах, Лубянки связаны, вы, это 100%. Кхин хӀуманах ца хета, и ма сан. Хьайрваьлларг тӀаьхьа. Халиф, Аллах. Халиф, Аллах при чём? Тумсо Аллахас яхар деш лелаш ву. Говорит вам при чём? Например, хьо вижина Ӏаш ву. Собар де, собар де, дуьйцуш ву сан хаттар. Хьо вижина Ӏаш ву. Коьртан жов етташ. Иштта цхьамма самаьхний, оцу иштта вижина Ӏаш самавер вара аьлла хета вана. На том свете ца валахь, вер вара йо. Цо шена Аллах варц велар боху тӀаккха. Аллах Лубянки связан ца хуьлу. Треть ночи Лубянки тхов тӀехь вуьсу хьан Аллах. Пайхамарс киснахь лелош хилий хьан, уьш шена хьала воккхуш. Ас хьан мнение ма ю. Сомнение, ац, и со тахана шадерг дезаш волуш, со кхетта киснахь лелош хилий цо. Халиф, и дин мича меттехь, с чего ты взял, объяснить деза, он ца кхета иза. Шен карман да. Хьа. Опять хьан воккха саг со гӀерташ ву Чумаков, ник чу ваьлла. Со вообще малум ца хаьа Чумаков. Чумаков, Чумаков, Минуцов, бусалба муха ву, бусалба вац. Ну, со вовш вац, цигахь рузбане ца хилла со тӀаккха. Какое отношение я имею? Вай массо а оргахь ма, цунна хьехамаш массо а оргахь и мохь хьоькхуш, деха юьхь ийзош санна и мохь хьоькхуш ду. ХӀокху Англи хьаеана, цхьа петух хир кхин, иштта мохь хьоькхуш, хьехамаш беш, цхьа английский мотт буьйцуш. Цхьа бохуш, иштта мохь хьоькхуш, цхьа стиль йолуш, Чумаков муха вайна. Чумаков лаьцна дийца ма дийцинехь, чу лелон дог шу. Группой вы пришли. Валлахи, дац, кху чохь цхьа бутт бу со ву. Вай дуккха цхьа бутт бу-кх гина дан, гайтан. Чумаков вуьту. Чумаков вуьту, лоьран, хӀума дац, ца вайза хьуна. Тумсо ма вайза, вайза. Ца вайза. Мала. Тумсо вайза. Абу Садам Шишани. ТӀум-сом вовзу со. Вот, хьажал, ас хӀинца Аллахьий Лубянкий связаны муха гайтал. Ца эша хьуна, тӀум-сом вообще со поддерживать деш вац хьуна. Да, ас шу ца, ма ала, ца оьшу ма, асан тумсой, Аллахьий Лубянкий муха связаны гайтий со. Дика ду, давай. Например, яц. ХӀокхахь хьуна Аллахь ган веза хьуна, Лубянка ган еза хьуна, тумсо ган веза хьуна хӀокху видео тӀехь. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Я попытаюсь коротко очень рассказать обо всём, чтобы не получился слишком длинный ролик, так как я записываю его с телефона и боюсь, что большой ролик не загрузится. Тысяч мусульман. Субханаллах, это был такой момент, когда он просто мычал, а я сверху, я видел, как моя кровь. Сначала вся эта борьба шла на кровати. У меня не было палец правой руки. В какой-то момент материалы была в джинсах и таких больших рыжих ботинках. Платком. Основной момент сейчас, вон, балаболство, дух, ас полностью ладу, оценку, шу хан ца яхнакту, ладу, ладно. А он сидел на мне верхом и очень интенсивно наносил мне удары, как потом оказалось, молотком. Может быть, я ошибусь, потому что эти события, они в моей памяти очень, очень такие туманные. Я не помню, наверное, 50% из того, что происходило. Ошибусь, потому что очень интенсивно наносил мне удар в руках молоток. Я думаю, этого зрелища в обморочном состоянии. Я не знаю, почему он начал сходу меня бить. Он бы мог меня просто разбудить, и я бы умер, наверное, от остановки сердца в этот момент. Ну, вы представляете это состояние? Проснуться в своей спальне, и рядом с тобой стоит посторонний человек, держа в руках молоток. Я думаю, этого зрелища просто достаточно, чтобы умереть. А он сидел на мне верхом и очень интенсивно наносил мне удары, как потом оказалось, молотком. Просто представь, можешь, как ты интенсивный удар шен, шар самалок молотком. ХӀинца хи дӀа ладугӀу вай, Очень интенсивный. Нарт ас вайн хьажал хӀума, Аллахьий Лубянкий жай гурон хи дӀа ладугӀу. Может быть, у меня в захвате, я держал его, Ибрахима, алейхиссалам, перед собой, прямо перед моей головой лежал молоток. Этот молоток, он был его молоток, он упал у него. Я не знаю, в процессе боя как-то, видимо, удалось его выбить. Это был такой момент, когда я вспомнил историю Ибрахима, алейхиссалам, когда Ибрахиму было велено принести жертву своего сына, и когда у него не получалось это сделать, Аллах даровал ему ягнёнка. Сказал: «Вот, Ибрахим, принеси в жертву ягнёнка». Вот так же Аллах подал мне этот молоток и сказал: «Тумсо, возьми этот молоток, нанеси удар». Хезира, Аллахо молоток подать дира шен боху. Маьнги кӀел ваьссан, маьнги кӀел хьакховдина Аллахо молоток. Вела ма вела, серьёзно дуьйцуш хьо. Я взял этот молоток. Это, субханаллах, это такой момент, когда ты не просто веришь в помощь от Аллаха, когда ты не просто её чувствуешь, когда ты её видишь своими глазами. Это просто непередаваемые чувства. Я понимаю всех тех людей, которые рассуждают с точки зрения логики, каких-то законов физики об этом и говорят: «Не может быть. Нельзя прийти к спящему человеку, ударить его молотком по голове, и чтобы он после этого ещё там сопротивлялся и кого-то обезвреживал». Действительно, вы правы, нельзя. И никогда в жизни это не поймёт человек неверующий, никогда в своей жизни. Это тот момент, когда дуа притеснённого принимается. Дуа матери за своего сына принимается. Дуа тысяч мусульман, тысяч мусульман. Это всё не остаётся без ответа, понимаете? Это была явная помощь Всевышнего Аллаха. Нет другого объяснения этому. Я взял этот молоток, и у меня не было сил нанести Это Аллах, Аллахах тешаш вацахь, тӀаккха бан тумсамах ца тешаш яц, но это не поверит человек, неверующий, боху. Ахин циц Аллах ву хьаелла йолчохь. Иза Аллах ву шега хьакховдина йолчохь вий, падахь тира мубарак ву шега, ва хӀокхо мича ваьллина эр дара, а вай хӀун дина эр дара ахь цу зон? ХӀузито. Просто аде Аллах ву шега хьаелла йолчохь мича ваьллина хьажа хӀокхо. Удар дуа всех тех моих спутников. Как оказалось, 26 себе подарок. Там за кадром ещё осталось то, как я на него помочился. Ха, шучу. А может, и не шучу. В общем, в следующий раз, прежде чем присылать ко мне киллера, хорошо подумайте об этом, Даудов. И в заключение я хочу сказать пару слов на чеченском языке. Ахь жӀов буйна а веллана, ахь аьлчи аш хьаваийтина волу киллер вуй, Даудов. Ас и жӀов юй тӀехьа веллана, полицина дӀавелира хьуна. Хьуна а юлур ю хьуна, Даудов. Хьуна а юлур ю, хьан паччахьна а юлур ю хьуна. Хьан паччахьна йол вогӀучу хенахь дуй, гелганхоло через Исраилова один ваьлла, цкъа хьуна а йоьллина. Юха хьуьца дӀа а вахана, хьан паччахьна а юлур ю хьуна, иншааллах. Иншааллах. И вся хвала принадлежит Аллаху, Господу миров. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. В смысле, этот, хвала Аллаху, вот, он поможет ему вот эту вот процедуру сделать, да, или он у тебя? Албатта, Аллаху аша лаьа тӀехьа ю Аллах цунна тунзу аьлла те. Ну, послание тенцу коьртачу муду иза доца, откровение. Пайхамаре аьлча санна вега а еш, хьацар долуш. ИбрахӀим, уьш хьакхерча, ца гина уьш. Тидам биреш, та через силу боху цо иза, та. Вот с трудом это так говорить, тяжело говорить это, ну, не хочется это говорить. Ну, конечно, ещё непонятно. Уьти, ца уьти, хочется, не хочется, да. Иза ма ю, куратор шега хьааллаг дуьйцуш ма вуй. Это полностью текст, сценарий, ша ег полностью хӀу ала деза, муха а долу хьалаьцна чу ваьллаг вуй, цо хӀу ала деза, массо а хӀума полностью прямо в туьйтурках, в туьйтурках дӀа а нисдина, спецоперация ма ю, арца хӀоссийта. Дикал марша Ӏайдойла. Марша. Марша. Он план ю цунна, законно план йош валлалш ву. Подруг, подруг, хӀун деш хила те и волчохь, неӀ Ӏайнаг яц, и нехан саган неӀ хьамо йилла, цо хеташ вац буьйсанна юкъа. Аса ма самаваккха вукхо никахь хӀиттам ца йина те, иза ша юкъа. И волчу муха кхаьчна те иза дац? Видео мел хан яц, шо даьллачул тӀаьхьа яьккхина ю цо, дийнахь яьккхина ю цо, и хабар дуьйцу. Яц, яц. Цигара важа дӀавигна, тӀаккха шен чохь, шен снимал там. Важа догӀу дӀавигна полицино хьалаьцна, ира дӀавигна, цигара дӀахӀеттачу хенахь хьавеана шен рассказывать деш ву яра. ХӀокхунца напасть ма диний. Да, ты просто коьрта интенсивный удараш молотком йина волу таг вац. Вообще, Цхьа муха, цхьа грамм энергии яйна, я цхьа дискомфорт йолуш, я корталаш вац, чётко, я, может быть, у меня всё там плывёт, бохуш, цӀога дуьйш, да, в полном здравии, кхетий? Матч яц, когара матч тӀе описывать, рыжие ботинки большие, хӀунердинг на нём было, хӀунердинг. ТӀехь Ӏаша, тӀехь Ӏаша, бубончиками были бохуш, ай? ТӀехь Ӏаша, тӀехь хин Ӏаша гина хилла ца деш. Джинсовые брюки там и, говорит, ну, муэри ботинкаш. Большие, рыжие, рыжие бариза, мо бариза. Ца 20-30 сантиметров лакхара жов просто дӀахьеца, коьрта тухуш там шаьш. Просто тӀемас тӀетухуш, уьш дӀахьецаш. Лакхара уьш просто расстояние 20-30 сантиметров. Лакхара жов дӀахьеца, коьрта тухуш просто. Ощущение шалхуш. ХӀара интенсивно тӀееш жов йолуш, санна, багахь металлический привкус кхаьчна. Жал йолуш массо а записывать еш хилла цо. Жал и настоящий, настоящий жал яцара, и до цхьа игрушка лелош ца хуьлу, и до цхьа, боху царах. Ролевые игры, цхьа до цхьа полицейский. Со свистком бегите, со свистком гармошкой там жал яц. Ну, не, яц, и до, иштта бац, а полицейский хӀуманаш йохуш, цхьа, короче, цхьа хӀуманаш йохуш, цхьа и до шен цхьа интимный хӀуманаш лелош нах бац, и до цхьа. Да, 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 игрушка, да. Яц, иштта царах ю иза, из этого, ну, комплект. Секс-шоп хӀуьнаш ю иза-кх? Да, и дийцаре, и дийцаре хьаьжча, суна тера-м хуьлу и ша хӀара дийр ду, важа дийр ду бохуш долу хӀума дац, тера хуьлу суна эцу хӀуманехь уьш. Плётка ца хилла те цуьнга? Плётка йицйина те цуьнан, охьайоьжу те? Эцунна шена тӀе охьахиъча, сам хӀунда ца ваьлла хьан? Да вай нус яц уьй моч, паргӀат Ӏийна юха. Коьрта хӀума яц уьй, вай ша хьан йоцуш тера ду аьлла, самаьлла. ТӀе ваьлла, и вен гӀерташ вацара, и церан играш яра, иштта жов етташ дац, до цхьа. Ӏовдалчун ша вен вал боьттуш хилла, ваьтташ хилла. Да, хӀо бидбина шен кхеравелла. Ролевой играш ловш, ша вен вал ма чохо коьрта хӀума тоьхна, эхь глаза вина. Йоккха тӀе шен напасть дина, иза тӀе теттан. Ажда Дагестане гей-клуб чу веана хилар ву хьо ша. Зуда а ма йий буьйсехь кхелхийтина, марехь бераш долуш зуда важа, пасунни музаммама. Буьйсехь кхелхийтина ши буьйсехь. Диъ бер долуш. Да, буьйсехь кхелхийтина. Франция дуьйна дац, нах коьрташ юкъера хьаеана. Ну, пайхамар суннат ма дуй, хьан агӀостан ваша веш, поддержка еш, буьйсехь кхелхийтина мегаш ма ду. Временный никахь дина. Представь, Дэн, они в полицию его забрали, там разобрались, тех задержали, этого отпускают, и он снимает это вот, ах, я снимать, я шует. Цхьа латар хилла, коьрта жов йитина, цхьа хӀума юьйцун тӀехь, цхьана а во шрам хӀума, цхьа царапина йоцуш Ӏаш ма ву иза. Лейкопластырь гира хьуна латий, хьажа те, хӀун дедал те, я. Лейкопластырь аса гетий шера хьуна. Ублюдок. Я ца, и гайта яч, меш гира хьуна дӀахьа веккхача. Лейкопластырь латий, я, хьажа. И мила ву, и ца, и ша чу хеташ, цу маршо йоккхур яра, независимость йоккхур яра, массо против России полностью маршо йоккхур яра цо. Ша да, да. Да, титановый череп йолуш. Если хотя бы с десяток человек, что власть мо хьаяккха еза. 15-20 человек, говорит, ша динах чӀагӀбелларш буй, цхьа тӀекхетан хьаяккха еза, говорит, цул тӀаьхьа, говорит, все бухар масара баярта деза бари цо. Иштта я ву, как раз и Терминатор кино яц, эччохь и мотоцикл лело хууш ву, и ва чу хийца веш, и хьаяккха луъчу миччахьа. Уьш хийца ша йолу и момент соблюдать деш, хийца ма дезара, ма ца хийцина. Ну, иза гой, хьан основа ю и, цигара хӀинца и дона, на куфре дан деза бах, ас ца деза бах, нельзя так, наоборот, я тебе говорю, всё. И муха а хилла, и нагахь санна свершиться дини, свершившийся факт ю иза. Это правило шариата. Ӏедал дона, ницкъ царна хьадоккху цхьаммо. Всё, и хьадаьккхина лоруш ду. Цхьа юридический проволочкаш, цхьа хӀума дац цигахь. Через парламент прогонять деш а дац. Насильственно кто-то власть взял, ему присягают. Цундела здесь подобное произошло. Неважно, как это было. Если это соответствует Корану и Сунну, всё, руки подняли и сдались. Корану и в Сунну бахарца? Да, ду цхьа в Сунну. Иштта хӀун дийр дац, Аллах хьалха ваьлча. ХӀара шарӀ дуьйцуш, вообще цхьа а таг а гина шуна цхьа иштта доьналла долуш, яхь йолуш, аьлларг аьлла долуш, дийза цхьа а таг иштта йойза шуна хӀара шариӀат дуьйцуш, просто бакъ а ваха лаьтташ ду шуна уьш. ХӀара ву-кх иштта примерно тагах тера ву, я иштта таг амалш йолуш ву аьлла. Иштта юкъавелла цхьа а таг войза шуна уьш шарӀ хӀотто де, шарӀ дезар бохуш, хӀара пропаганда еш. Суна сайн дахарехь цхьа а таг гина яц царах. Цхьа а. Вообще, цхьа а хила ца веза. Вот представь, иццал дукха бохуш ша шарӀ дуьйцуш, цхьа а таг яц царах. Муха хуьлу, халиф, и до, понятно, когда кафиры сильные, когда мы слабые, мы там тихо сидим, тише воды, ниже травы, а когда мы чуть-чуть сильнее, мы, короче, ты, короче, нам не нужен, короче. А у меня тогда говорится, хадис, ты чё просто? Когда мы слабые, мы принимаем помощь от мушриков и от немусульман. Так пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, принимал. Не то, что он в Мекку заходил, когда был слабый, он от мушрика защиту взял. Он его иджар делал, он сказал: «Вот этот человек под моей защитой, попробуй, кто-то её, кто тронет, со мной дело будет». Это мушрик был. Вот так, когда были слабые. Когда стали мусульмане сильные, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, когда мушрики предлагали свою помощь, чтобы ради трофеев, он сказал: «Нам не нужна помощь от мушриков». Когда мы Я представь, я просто иду, во, цуьнан коьрта чохь иду, цуьнгара джизья яккхий, цунна унизить вай, короче, иду цуьнан коьрта чохь, ваха а вуьйду, цуьнгара, короче, да, гӀо а доккхий, под его крылом, за пазухой, в тепле, комфорте, Айша метта вогӀий, тӀаккха, короче, хӀокху Европехь деш дерг ду-кх цара деш дерг, и всё. Вот хьа а бехкан, по своим пахе, короче, чу са деана шариаташ дӀахӀиттош бу-кх уьш, и всё. Они полностью по инструкции действуют. Баккхийчу наха олуш бохуш хезира суна, и нагахь санна Къуръанца шу барт хуьлуш бацахь, и дӀа а таттий, адамаш вовшийн барт бе аьлла бохуш, иштта сан дас дийцара иза, Ӏелам нах цӀахь болу цхьа баккхий нах бац цара алар бохуш. Иза интересно ду и вообще. Во, СМ. Хешро, СМ чохь ву я? Дуьйгас хӀунда тасу? Воккха саг кху чохь вуй? Вадух шуна. Суна реза воцуш вахьа вуй, ас фу аьлла кху чохь, цхьа даже цхьа йист ма ца велла ас. Я, суна ма ца боху, ага ма ца аьлла хӀума, марша вогӀала аьлла дозаг дац, вайга хьаша вена аьлла кас. СМ, ойламаш тӀехь ю шуна кхеран. И никаких к тебе претензий не имею тут. Со-м кху чохь веана хьаша ма вуй. Ас аьлла кудар ас, вайга хьаша вена аьлла кас. Аьлли, хӀума элари. О, суна дика хаьа, со Ӏудал вац хьуна воккха саг, суна дика хаьа. А буха яздинарг дац, ара нах тӀаьхьа яц, буха и до. Сайдис, Аллах, цаьрга ву аьлла яздинарг дац, и дара со хазахетарг дац. Трон тӀехь, трон тӀехь хи Ӏаш ву аьлча, хӀума а моттина ду-кх иза, царах тера велла ву-кх, трон тӀехь хи Ӏаш ву бохуш, вича ца яздеш ву. Халиф, дукха ваха саца, хьо кхин деш стаг вац саца. ХӀун хаьа, а? Любой молла хьавале, ас цуьнга можно дӀаеттачу хьавале, дешнарг. Халиф, кхуза хьан ца веана, имамал хӀунда ца до маьждиг чу? Муха до, муха до цигахь, дег дийча, хьан дег, Кхузахь совнаха хӀун даьккха, хӀунда тӀекхоьллина хӀума дац, я дег дуьйцуш ма дуй кхузахь. Дег дийцча дӀадийца волуш, юьйр ма ву цигахь дӀа а вигна. Муха вара долу центральный маьждигехь? Хатта хӀума ма дуй шу аьлла. Сан хатта хьалагӀаьттинчу, хатта а валале цара вадийна дӀа а ваьхьна, юха потом нашли его через неделю наизнанку, ноги развёрнутые, цхьа нападение гӀерташ вара, хӀийна уьш автоматный очередь тӀеийттина цунна. Цхьа Жигули там, какой-то Жигули там, и ноги наизнанку развёрнутые. Представить де, цунна динарг дац цара, дӀа а вигна. Не, со Аллахьан дин мичча метта дӀакхайкхо йиш йолуш ву. Это обязательно ца дийцахь. ЦӀа веача, Забар. Кхет, цӀа веача со салахь сан балаболик деш волийла везар ву, кад чохь шу деана бохуш, цӀа гадойуш. Даккхий дера дара иза, цӀа бен дина дацара бохуш, там целый раздел идёт. Ас цунна достоверно хьадоьшур ду, бисмилла, Аллахьан пурбанца, пайхамаран суннат баьржош ву со, салахь боху, бала болу нахана пуч-пуч ю, кад чохь шу яьӀна бохуш, цӀа гадойуш. Суна бакъдолу дин дийца лаьа. Окха целая глава ю, кормление грудью взрослого. Хьажа, цхьа боккхачун накха баа бе аьлла бохуш, буьйлуш бу динах кхаьрдаш, юха чу ваьлла, еш, целая глава ю, кормление грудью взрослого. Ва, юха дӀа еш лаьцна, представь, де пайхамариг бохуш ю ваша. Как я его покормлю, о посланник Аллаха, у него же растёт борода, бохуш, маж тӀехь юьйцуш аьлла. ХӀара къарлуш вац ца аьлла бохуш. Бухари, Муслим, Сахьихь сборник чуьра хьадисаш къобалдеш вац, представь, де муфти. Представь, де хазна бохуш бу. Халифца дӀаяйтина хьуна, мет СМ, сим-сим схьаяйтина, дӀаяйтина хьуна. Посмотришь, хьажа вац. И бакъдолу дин. Суна цхьа а сел лаьцна ду дӀа. Вай цӀена хаза, вай пайхамарца мел лелийна, чӀогӀа хаза гӀиллакхаш. Ва эсала, ва хӀара дуьне цӀандеш вайтина. Са тухуш верг, цӀе тухуш верг, ва милосерднейший. Вай хӀара дӀавийца йиш йоцуш, хӀара муха хуьлу? Хьан пайхамарца лелийнарг дийца йиш яц вайн юкъахь. Дела вазлур яц, нохчашна юкъахь вийца йиш йолуш стаг вац вай. Цхьа тайпана тухана цхьа вонна диканна вовшахкхетча, пайхамарца лелийнарг муха дуьйцур ду? Вообще, нохчийн матта дац, вообще маьттаза долуш дин ма ду. Хали, хали, хӀунда ду те иштта? Дера ду, и цхьа а дин доцу дера. И идеология йолу дера. Это просто управление людьми, массами дебилов лелийна. Ӏарбоша седьмой векехь шайн юкъахь лелийна идеология. ХӀара ахуй тӀаьхьахӀиттина юьйлина яла, хӀара придурок, со пайхамар ву бохуш. Это шен мас церан зударий шен хазийлаг хьайоккхуш, дӀа а нисвеш, церан на горбу, короче, ездиттина дӀайогӀун буйх хьакхайор, юккъе тӀе со пайхамар ву шуна аьлла, оха цу битте, и битте дӀайогӀун придурок. Это миллионами нах бу тахана цу хӀуманна долу буйш леш. Представь, де цо дин питана хьажа. Это и бакъволу Дела вац, цо вечный кочегар тӀехӀоттан шашлык йийр ю, эцу буйх хьакхарх цо лелийна долу хӀумаш, тохал цо тахана по сегодняшний день. И хиллехь бан аса, хилла яц цара и придурок, хӀинца 100 лет назад лазина Къуръан дац вайгахь. 924 года, да, полный собрать, и цхьа Къуръан ма. Кхин ни хрена гайта Къуръан ма дац тхайга. Не то, что 1400, 500 лет долуш Коран ма дац тхайгахь бой гайта. 42 аят долуш цхьаъ ду, 70 аят долуш важа ду, уьш ду 110, 100 килограммаш, вообще цхьа яккхий хӀумаш. Это цӀоканаш хьийна, халифо ша араволуш, тотти арадоккхуш. Так, Аллахо хӀара боху шуьга, юха чу хьош, кхин ни хрена цхьанна цхьа Къуръан гина дац. Представь, де, 100 лет бай ма дац Къуръан. Соьга гӀо тӀехула ара а вари, нах кихийш бай боху соьга. Ва ас муха бой кихийш, тӀера хача а яьккхина лелаш волу. Эцу ден тӀе массо а хӀуманах а даьлла, мохк а кхоьллина, маьршонах а даьлла, багара Ӏа, просто багара Ӏатто йиш йоцуш, вайна лелаш вара со, ас кехе муй тӀера хьача яьккхина, дуьне даьккхина гӀоле лелаш вара. Кехераш бацахь, мацалла делла ма дара вай, бакъдерг дийцича. АллахӀо кхин орца ца луш. Эцу бусалба пачхьалкхашкахь АллахӀ вообще связехь вац, мацалла бӀаьргаш хаьржина лелаш бу-кх уьш. ХӀара кехераш хӀокху дуьнен тӀе дӀабовлахьара, мацалла хьалам дийр ду вай. Просто уггар дог этӀарг со хӀун ду, со вай муьлхачу къомах далахьара, цхьа Ӏад къийр вара цунна. Цхьа ца вала яьккхина, и шен луъург леладахьара хӀора ма ваьлла. Цхьа бийца дай боцуш, цхьа цигонаш вай йолуш санна вай лел, вай хӀума шадерг вахахъваьсса, вайнаш яхилаш яри, хӀун яьллинг яри, вай история, вай хӀун ду, вай. Вай тӀаккха собар де, хьо хӀун дан вехаш ву тӀаккха? Хьо бусалба дин дуьхьа вехаш ву, дӀавала ма, дӀавола шарӀ долчара. Цхьана ден цига ваха ца лаьа. Аллахьан дуьхьа, пайхамаран дуьхьа лийр ву со. Вай цӀа га ца дойуш ву тӀаккха, и пайхамар хьан веанчу дӀавола. Лаа ма ца лаьа шуна цхьанне. Вало хьан священный мотт Ӏамабай, нохчийн мотт охьабилла хьайн багара. Хьан батт боьрша яц нохчийн мотт бийца, стаг яц хьо. Это хьайн дайх еш йоцу хьо котам, хьоьх цхьа да вешар ма вац хӀокху дуьнен тӀехь. И Ӏарбоша шаьш хьоьга хӀун боху хаьий? Хьайн денаг хьалаца ма боху хьоьга, хьо уже стаг йоцуш яьллий хиъна бохуш ма дуй цара. А, хӀара кийча ю, хӀокхуьнга хӀинца ала мегар ду, хӀара хӀинца стаг яц. Это хьоьга цундела ма боху цара. Хьан шича яло мегар ду боху, шичина мара ма яккха бу, хьуна полностью коч чоьхьа, халат тоьхна, йовлакх тиллина, неӀан петух ву управлять деш ма ю хьо котам санна. Цундела уьш ваьхна ца деш. Это хьо вообще хӀумма яа яц, Ӏарбочун уггар хьалха яц хьо хӀумма. ТӀаккха кхин дӀадолу къаьмнашна ца хета хьо вообще, хьо дӀаяьлла стаг ю. Хьажа, нохчаша хилларг бохуш вай. Цецбевлла Ӏаш ма бу дуьнен тӀехь мел берш. Церан дайша муьлш бара, хӀорш хӀун ю хьовсийша бохуш. Шайгара мохк баьккхинарш биццина. Вообще Ӏарбой лайш хилла, Ӏарбой хьалхара. ХӀара цхьа педофил защищать деш, Европехь шаьш тӀелаьцна болу нехан нах бойуш, юьйла лелаш. Иза нохчех хуьлу ублюдкаш хьовсийша бохуш Ӏаш бу-кх уьш. Аша бац аьлийша. Шуна хӀоран тӀе а оьхуш цара хьа ца дийцарх, царна конченый ублюдкаш хетта-кх вай уже, вай хетийтал, хӀара вай акхарой ваьш сов ца еш. Шайн Ӏуьрган дола де аьлла, вай иштта ара а долуш, совцийна, уьш соьца дукха хан хир ма яра. Цхьа новкъа йогӀур ду, хӀун яхар хета ду, пайхамаран хӀума аьлча хӀун ян. Вай хӀара хӀун ю, йийца а ца йийца а, хӀара пайхамар хьан дуьйлий, шо чохь вуьйцу вай. ГӀовш кхечам, гӀовше дай ийбайн, кхин вай чохь цхьа а хьекъал, собар хӀума яа яц вай, хета. Бакъдолчу дуьхьа, хьо вийча бакъдерг тоьлуш даларе. Дуьне дӀадерг дуккха а, ца тоьлу бакъдерг, бакъдерг шуна дуьхьал, и бакъ дац аьлла, цхьа хӀума дало ма де, шу и дац дало. ХӀара нохчашна юкъахь йийца вообще стаг яц хӀара, я пайхамар, цхьа пайхамар йий, цхьаъ нохчашна юкъахь вийца йиш йолуш стаг вац, аша та лелийна хӀумаш. Тера туьйранаш тӀехьа, шайн хӀума вахьа, нехан туьйранаш тӀехьа, акхарой лелийна лелаш, индейцаш санна. Индейцаш бохург гӀоле бу, уьш шайн хӀуманна тӀехь бу. Хьайн хӀума вахьа, вообще полный дӀаяьлла хӀума хила муха лелар. Европехь болу просто Ӏарбош ховший, шайн чётко, шайн по-европейски, шайн солидно хила. ХӀорш ю-кх обезьянаш санна, маймал, и мажош, къажжина, мажжина, бидах вуьзу, и чоьш вахкина, короче, и мекхаш деш, маймалш санна, хачиг волуш, хьала дина уьш. Зударий таӀ къайна, иза галеш чу баьхкина. ХӀокхеран Ӏарбоша зударий по кайфу, любой европейкал чӀогӀа кечлуш бу. Шайн зударшах а буьйлича, хӀара нах, шайх а буьйлича, шайн хӀун хьовсийша. Хьо какого хрена лелавеш ву Ӏарбочунах тера, хьо зуда, хьо вообще дебил ю хьо. Суна-м цара шу хаза баьхча, шу даша а ца дезаш, боху дезаш. Цундела хӀинца пусарах ам ца боху шу, хета, шу хаза аьлча ца дезаш. Яйар йий, мичахь йий, къотӀаллин хӀумаш йий бохуш, шайн боьрша, шайн доцчу денца, шайн цӀоган дола нах юучу. Аша даккхий къамел йолуш дира шайн хаза дира, шу вообще даша ма ца дезаш шайн хаза аьлча. ХӀинца иштта дӀабохур долуш ду-кх хӀара, хетий? Шайн цӀога а ца дойуш, шайн нохчийн мотт охьабилла шайн багара. Евлла шу, кхин шуьга хӀумма а ца боху, шаьш нохчий ю ма баха. Цхьа битт вели юха, нохчий, нохчий бац, хьо бидӀа ю, хьо Ӏарбо ю. хьийзош ерг. Боьрша а те йоцу идеологи те яьлла. Кхетий хьо, лай а хила лелаш йолу. Нохчи ца хьийзо, нохчи шен хӀуманна тӀехь чекхваьлчахьана. Соьга-м ца аьлла, хӀокху 8 шарахь цхьамма садоӀу хӀума аьлла дац соьга. ХӀокху 8 шар чохь ас первый гора вохуьйтинарг Ӏарбо ву-кх, лулахо иза. Кхетий хьо, суна кефираш балош веана, ши бус йоьттина, шена и цӀоганкалеш мийра хьаькхаш. Цхьа жима нах хила ца еза, цхьа жима ша мича вуй хьажа ца еза, я хӀун хуьлуш хӀитта я, со стороны со муха гуш хӀитта я. Цхьа жима самадовлий аш, хӀун я, шу ела я, дӀа ма йойли. ХӀокхунах цхьа пайда хуьлуш балахьара, маца баьхна, чохь масийттаза аьлла, вайн кхочур яцара, пайда хуьлуш меттиг хиларе. Оцу собар де, цхьа жима яхь хила нахаца. Со хьанах хьадуьйла ду, юха ма хьовса, шайн дайша хӀун лелийна хьовса. Шу дайша динехь вуй, ваций ма ца кхетта, адам ду дац хьовса, уьш адамалла лелийна цара хӀора, муьлхачу къаьмнаца. Цундела уьш лаьрра, церан тоьлла почёт ю хӀокху дуьнен тӀехь цундела. Дин чухула, через призму религии ма ца къаьстина цара нах. Шу дебилаш, свой-чужой идеологи тӀехойшина. Цундела шух цхьа а ца веш. Цхьа а да шух веш, шун мотт а мотт, шу просто остерегаться ду, шу акхо и ма хаьа. Шу дебил шуьйха, кхета шу? Шу цул остерегаться дича, шу нах шайх кхоьру мотт. Ца кхоьру, шу вообще вешан стаг вац. Просто шу нахана приключенеш ца оьшу, нахана шайн паргӀат баха лаьа. Яйда лахь, яйда демократи йолчу пачхьалкхе Ӏаяхкина. Тхуна шариат деза. Вот шух цхьаъ таг ма ца яьлла и долчу дӀайо. Ва хӀинца шу юза а юзина, хьера а йоьлла, шу юьйлуш, хӀинца шариат долчу дӀагӀойша, кефирш ца хьийза беш. Ца лаьа, цигахь Аллах там не даёт, видишь ли. Только через руки кефиров передаёт Аллах ризкъ. Самолан, самолан, ад амал, ялха ца йолах, чу йолу, шай священный книги, шай любимый книги, шаьш йоьшуш йолу, и чу йолу, и гезри шаьш ма йолу, и деш, масийтта мотт ма Ӏама вайна хӀинца. Это чу чохь болу бид бац, хьовсийша, просто нахе ца буьйцуш и бид. ХӀара хазахеташ буьйцуш бацара, до того пайда боцчу волу, бехлой. Суна сайра наггахь просто противно хуьлу суна, со хӀара бид дийца а буьйцу, гӀойланаш еш хьакъ со, эшаре те дийца. Дера оьшуш волу, гӀойла йо, ас ца дийцча, сан доьра иштта дӀавур ду кхара волу, дера беза. Бид, бид бу, нир, нир ю ала деза кхаьлла. Иццу веана со. Шу бу уже тхо дайшан тӀе биттел долуш ма лаьтта. Жан хили шийп, хӀинца фалисин поклоняться дина. Шу хӀинца дукха Ӏуьрган поклоняться деш. Аллах тӀе Ӏуьрг дуй, цунна мотт, цу чу мотт Ӏуьрг, тысячами нах бу, шовши Ӏеша Ӏуьргаш. Юьйла дела шух шу дебилаш. Цу Ӏуьрган мотт хьокхург Ӏарбочун ахча а луш кхетий. Фалисин поклоняться. И фалисин поклоняться деш, получается, велла валар со шу проституткаш гучул. Иттаза сайн са кийрара хьаладоккхуьйтур дара-кх, шу нах йоцурш, сага цаьрца велла валар со. Окей, чувствовать хуьлу, видишь ли. Ну, пайхамарийн хӀума аьлча. Хьо зобар де, голубой, шул дӀайолу хӀума, шу боху тхо дайша, и пайхамар ваийтинчара. Это, тхо зударшка, тхо шичойш мара яккха тхуна, тхо мегаш дац боху. Хьаяла мегаш ду, видишь, накха баа мега цу неса. Иза нус а шича хьаяла мегаш ю. Это, со керта баьккхина, уже полностью, ша декъа хӀума тӀекӀел тоьхна керта вала юьйлал йолчу Ӏарбой ю. Это, шу дайша голубой шула. Со кхе пайхамар педофил ю ала, иштта олу, иштта долу, берда хьалелина йолу, сунтхошка хьалелла йолу. Это, 53-4 лет долуш. Буя хьакъ. Ни хрена себе. Да, обар де, вай арин шу святой нах, полный хьадисаш, аяташ хьадош, шу святой наш вай дер буйцур бу. Дер шу совцан ца сойтур. Дер ца сойтур. ХӀинца хьовса вай, хьайна дайша гӀоли бу хьовсуш дацар вай. Коренными зубами хьайна лаца деза хӀинца вай гойту, цхьа а проблема яц, любой чу. Хьо, мичахь ву Ӏилма дерг, дешан нах, богоугодникаш, боголюбимаш, Далла дукха, Аллахьан дукха безаш, Аллахо базбина, мича бохуш шу? Шуна шайга дуьхьал хӀума ала цхьа а йиш йоцучохь чӀогӀа кӀентий ду шу. Это шу, кхин ни хрена, просто цхьа хӀума яц шу. Шайга хаттар делча, дуьхьал хаттар, хаза бух балош, шайн къамел дайта йоьлча, шоха туьйран Ӏуьрг долуш ду, полностью, нир йолу шоха туьйри. Это же, цундела шу цхьаъ тхьакх чу йогӀуш яц и тотакх. Дешиннех, вай цаьрца вистхила ца мегий. Ца мега цаьрга вистхила, цара нир дӀаеттийта хета, бакъдерг ма ду, хӀокхахь бакъдерг бен ца долчех тӀаккха шу нир йолу. Вист ма хила. Дера ду чӀогӀа хаза дина, вистхила йиш йоцуш, дӀалечкъа йиш. Ва АллахӀ маликаш дац шуьца? Шайн нийса хилча, шу сомневаться хӀунда до шаьш? Вот тхоьга а ца дуьйцу, иштта маьждигаш чохь массанхьа, иштта хӀокху YouTube чохь шайн юьхьаш хуьлучу пайхамар ву мел лелийнарг, и буехал иза вара, зударий насиловать бар, педофилия, хӀара шадолу хӀума дӀадийца нохчийн къоме. Цхьа проблема яц цара, и къобалдой цара, иштта реза хуьлу цу динан. Вот хоть самый шариат шу хӀума. Шамиль скайпо чу ваккха, ши ваша хӀума аьлла иша. Аслазавр, му, Аслазавр. Аслазавр. Аслазавр любитель. Аслазаврством заниматься. Алитыш, алитыш, Шамиль скайпо. Да, почему он не перебрался там, где больше ослов, например, в Афганистане много ослов. Что, в Бельгии ослы ведутся? Я что-то не понимаю. Слово дайте Шамилю скайповскому. Если он поклянётся Аллахом три раза, что он просто будет на вопросы отвечать. Вы слово дайте ему. Да нет, да мы за слово, слово. А у него что за слово? У него клятва, что ли? Клятва это уже не действует. Я вам говорю, вы, что он вас... Если мусульманин, значит врёт. Дайте слово, что вы? Он про ослов будет говорить или что? У вас же в группе свобода слова, давайте. Конечно, конечно. Или будем говорить про гей-клубы из Дагестана. Вы ему задайте эти свои вопросы. Вы же постоянно... Он уже приходил, мы ему сказали, не, освободим, мы ему сказали, когда аварцы освободят чеченские дома, в которых они 81 год сидят, тогда пускай можете приходить. Пока не освободили, нечего здесь делать. Вы же мусульмане, 81 год, вот он должен пойти и с ним объяснить, чтобы они освободили эти дома. Как кто бы ни приходил от вас, все говорят, я даже не знаю этот вопрос, даже не знал, что это такое там. Не прикидываться шлангами, освободите дома, потом приходите. Вы ему слово не даёте, он там руку поднимает. Да мы ему слово давать не должны, пускай он освободит дома без слов. Потом будет приходить сюда, что-то говорить. Лёва, там ещё один пикантный момент нужно. Пикантный момент нужно уточнить. Вот про эту царскую наложницу имама Шамуэля, которая в Калуге подохла, получая царскую пенсию, живя в резиденции, в царской усадьбе. Вот этого петушка тоже не пытайтесь нам из него героя сделать. Потому что эта гнида работала изначально на царскую русню, изначально выполнив свой план. Вот просто не фартануло, вот когда вот эти 450 человек окружили, вот эта сука, вот это имам Шамуэль, этот грёбаный аферист, он думал, что их там, короче, всех поубивают, и всё, короче, этот спектакль, Он уйдёт, он уйдёт. Да, спектакль устроит, там ранили, о, раненый попал. И, короче, там мы же даже по песне можем определить, что эта гнида даже побоялась посмотреть Байсангуру в глаза, потому что он меж его вот этих сучьих глаз сделал бы дырку его в лоб. Он просто спиной ушёл, понимая, что чеченцы не стреляют в спину. Вот такая конченая сука, вот это имам Шамиль, и из него тоже нам героя сделать не пытайтесь, короче. Имама сделали, имамом его сделали чеченцы, а сейчас дагестанцы, он сбежал от своих, аварцев, он сбежал. Прибежал к чеченцам, типа. Шамиля скайповского и AMG включите, просто интересно. Включите. Трудно, что ли? Вы чего боитесь? Я не могу понять. Мы вам говорим, мы вас не боимся. Пускай сперва освободят чеченские дома. 81 год засели у себя. Автоответчиком я, автоответчиком я, по-моему. Автоответчик я. Просто мне интересно, что он скажет. Вы же одни и те же вопросы задаёте. Да мне не интересно, что он скажет. Не обладают знаниями. Вот мне интересно, как... Хьо нохчи вуй? Включи. Нохчи я царизм, нохчи я царизм. Иди нохчи. Ажа, когда освободят чеченские дома, пускай приходят. А так нечего здесь болтать. Свобода, Лёха, свобода, дика хаьттира. Со нохчи ву, ас имам Шамиль петух ву боху, стаг вала, ала. Цхьа нохчи вацар иза, ваьккхина цуьнца лелаш. Хьо нохчи хетар ву хьуна суна, ахь имам Шамиль петух ю ала. Нереле. Да не, автоответчик яра иза. Халиф, автоответчик яра иза. У тебя есть факты, то, что ты, Вот какой. Факт ца оьшу, имам Шамиль петух ю ала, хьо стаг вала. Хьажал, брат, петух хьо ю, хьо чохь Ӏаш меллиг ю петух. Петух хьан да ю хьо кхиъна йолу. ТӀе арахоса цӀоган кӀел мира тухур ю, петушнеш хьан ю, нохчийн мотт ю, шу бидӀа ю, суьйли ю тхуна бала йолуш, кхотӀа ю. Шайн ден догӀа текхадойла аша, хӀара шу хазаин Сталинс и шун мотт и Ӏамийна волу, шайн ден догӀа хьойла аша. Не, Мекки, освободите, он же заходил раньше, заходил, мы же сказали, выкинули его, сказали, освободишь дома, приходи. Я не знаю, я не сижу, бог. И палца. Лёх, бот яра иза, бот. А? Вот автоответчик бот яра иза. Подолишь, не человек. Там силе яра иза, нохчийн мотт хууш. Блин. Окон юхе яьлларг, даже нохчи волахь, цунна юхе ваьлла лелаш, хӀун нохчи ву иза? Я сказочник, школа, как освободят дома, приходи сюда, там, тебе дадут микрофон, подымут на сцену и будешь говорить. А так, что приходить тут, по ушам ехать? Самое действенное, иди аварцам своим объясни, чтоб освободили дома. 81 год вы сидите в этих, по три дома получили и сидите в этих домах. Не собираетесь их освобождать. Какие вы нафиг мусульмане? Вы не мусульмане. Нечего тогда сюда приходить. Разбана нет. Обладающие знанием, да? Лёха, обладающие знанием. Ну, чё выражение? لا حول ولا قوة Лёха, обладающий знанием. Ну. Ты чё, знающий, как раз. Знаниями обладать, я вам уже арба беш барцой нах. Йош кхуза дин дийца йо, йош гезари бен, до динехь, вала да, вай освободить яьлла нел цӀенош. Цхьа а ма дийца, ма дац чу бахка, тӀе цаьрга хӀума йийцийта. Когда освободишь, придёшь. Нет, того мила вара цхьа блогер ю бохуш, цхьа суьйли чу еана. Я даже не знал, это где там, это что там, бохуш, ваьш. Я даже не знал, бохуш. Не слышал. Чу цо максимум дуьйцун дерг. Два ишака, три ишака бохуш, дӀавелла дукху. Не, ну и хорошо, да. Освободить хьан вуна, тӀаккха дийр ду кхо цаьрца къамел. Вай хӀунда шу это, через чего я должен их слушать? Интересно, хӀун дийца вал те оцу? Отупеть дийр ма ду, алё, къамел, да. Нет, и деталь, это второстепенный вопрос. Да, вон, хьо бусалба бу, а бусалба дин дуьйцуш леш ву, хьо шайн леладе, шайн ма лу иза. Шу ма леладе бохуш стаг вац. Шу чу арадовла бохуш стаг вац. Да, вай цӀено освободите цӀенош, нохчаши. Чу гӀо шу чуьра ара ца бохуш, Ӏаш ма ю уьш. Гезий бен, братья бохуш, кху схьа йогӀу. Кийта как, пока не освободите, ты мне ни брат, ни сват, никто ты мне. Хуже русского. Бусулба шен лууш дерг хьо лууш вацахь, бусулба вац бохуш ма дуьйцу цара. И боху, цхьа яьккхина церан йийцарш кӀордийна суна. Чу вини а кхосса веза, когда освободишь, приходи, аьлла, мел вара хатта гӀаьттина. Я шланг, я говорю. Договори, заговори на своём дагестанском, сейчас проверим, значит. То они там лакцами, то лезгинами, там табасаранцами прикидываются. Мы лакчи чего же, цӀенош, То ли шлангом прикидываются, да? Да, да, да. Кхин цхьа къамел дан дезаш ма дац. Что с ними болтать? Освободите дома. Ца хаьа, хаьа, со вацийта шу хен ца бохуш. Шайн къам, къомера нах буй цигахь Ӏаш, дӀа а дахана цаьрга, хьажал, арадовла кху чуьра. Ца довла, арадовлар ду ша аьлча, арабевлла ма бу уьш. По три дома получить дина Ӏаш бу. Прям у Каспия до лезгинаши территория тӀехь. Из названия юрт чу юхкуш. ХӀокху хьалдийна со Google чу ваьлла со, цига дан доьттан цӀенош шайна гича. Царна доьттан цӀенош дуй? Два этажа с кирпича, там, около заборы, ворота. По три дома получить ма дина цара цигахь. Шу Дагестан чу массо а церан бюджетный ахчанаш дууш Ӏаш ма ю уьш. Гезриг. И цӀенош дӀагӀоьртуш яц нохчий. Иза буьйсанна тракторе яйтан нохчий ду бохуш лаьтташ, междиг вовшах са даьккхина цара. Иза ма яьккхина цара, цара юьйцучух цхьана хӀуманах тешар долуш хӀумаш ма яц уьш. Церан дош яц. Церан дуй бац. Аса калош чу латта доьхкина хьан а веана, но, хуй иза, казино Ӏам сия шайнаг дара аьлла, дуй беана, шайн латтана тӀехь лаьтташ ву аьлла. Им поверили, нохчий ла а доьгӀна, поверили, там дали территорию. Шайн калош чу, шайн цӀера латта чу а доьхкина, шайн Дагестанера латта да а деана, и латта чу а доьхкина. Дуй беана нах ю уьш. Вай Ӏовдалаш чу цаьрга ладугӀуш еш. Любой дуй къарбай йиш йолуш къам дац. И хууш а хьан ца дуьйцуш Ӏаш волу муфтий вай тут ю бохуш йолу. Къарба волу меттиг вынужденно элира, мила вара иза, Кадыров старший. Къарбай йиш ю хаьа, ерий вожий хаьа хууш лелаш ма ю уьш. И дин юьйцуш, любой дуй къарбай йиш ю хууш. Динехь. Вообще, чу йита и мукъ яц уьш кхузахь, цаьрга вистхилийта. И Басаев Пелоч араваьлла ца бара ролик тӀехь? Зундуз ваьлла, хӀу шен хӀун хилла ца хууш. Шен ца ара, хӀара хӀу шаре аьлла. Да, да, я по стенке ара. Шики контузить. Да, контуженный сон аравелла цара. Хила йиш яц цигахь бохуш дац. Вукхара ду аьлла подтвердиш да. Ши куьг гӀовшо тӀе вахара, папка эцна ушёл он, получается. Кхузахь йийца вуьйцур ю, йош бер яра. Я дин хӀун дин ю аьлла дац. Сказали же вам, приходите сюда после того, как освободите дома. Шамиль Скайповский, тебе говорю, со своей бригадой. Тебе уже один раз говорили же, как освободишь дома чеченские, тогда ты можешь сюда заходить. А до того ты для меня не мусульманин. И вообще твоя бригада вся не мусульмане. Вы должны сперва освободить дома. Прийти, как освободите, придете, скажете: «Да, мы освободили дома». Нацисташ бу уьш, Лёха, они нацисты по своей природе, нацисташ бу уьш. Да, и тогда вы имеете право приходить сюда и говорить, о чём-то говорить. А чё вы сюда припёрлись, там что-то говорите? Пока не освободили дома, тебе уже не раз говорили, Шамиль, иди освобождай дома. Даже если вы там у себя никаких ни чести не имеете, ничего не имеете, чё сюда приходите? Если бы вы были бы там уважаемые люди, вы уж давно уже освободили бы, если бы ваше слово что-то там значило. Ваше слово там у себя ничего не значит, вы сюда к чеченцам приходите. Чё вы приходите? Когда вы поймёте, там, вам нормальным языком говорят, тогда ты можешь, когда освободишь, пойдёшь, скажешь, там, освободила это, в селе все дома освобождены, чеченцам вернули. Тогда приходи, мы тебя будем пускать. Будем тебя считать за человека. А так, чё мы тебя тут пускать будем? Нечего здесь сидеть, руки поднимать, рассказывать. Тебе уже не раз говорили, иди освобождай дома, потом придёшь. Уьш хьан бу вай кхузахь, цхьа хӀума дийца а гӀерташ. АӀуду лаш. Сами дома у себя, да, дома у себя их за людей не считают. Если б считали бы, с ними считались бы, мы тоже зауважали бы их. Иди освободи дома, говорю, тут. Потом придёшь. Чё ты говоришь? С тобой уже потом будем уважать тебя. Будем видеть, что тебя там уважают дома, в Дагестане. Ты сперва уважение у себя дома получи, а потом будешь приходить с бригадой своей. Вас там за людей не считают. А чё вы это сюда припёрлись к нам? Я если не прав, скажите, я здесь не прав, что я неправильно делаю. Он сперва дома у себя должен уважение получить у своего народа. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум, ва алейкум ассалам. Салату, салату, Цезарь. Как вы, братья? Альхамдулилля, в любом положении, даже в позе раком. Альхамдулилля. Понял, понял. Можете, пожалуйста, включить 63 AMG? Не можем мы никого включать. Мы не можем вас включать. Просто брат просится. Я понял, проситься можно. Им сказали, идите освободите чеченские дома. Потом мы с вами о чём-то. А ты ни при чём, вы каждый приходите, ни при чём, и включите вам микрофон. О чём мы с вами будем говорить? Брат, ты не понял, я не дагестанец, я не из Дагестана. Акцент английский у тебя. Какой? Английский акцент у тебя. Прямо из Лондона как будто бы. Да какой лондонский английский, братья? Вы что, шутите, что ли? Не, хуля, что они хотят? Вот, что они хотят зайти, о чём они хотят поговорить? Подлизаться. Какая цель у них? Ну, я насчёт других не знаю. Тут на радио Маршал Шарипат устроен. Не-не, братья, я насчёт других не знаю, правда, чего они хотят, там руку поднимают, но я за брата, вот, Джават, это 63 AMG. Вот мне интересно просто, знаешь, вот это вот Дагестан, там другие вот соседи, вот чеченцы к вам лезут, вот там говорят, вот вы там, вы ислам верите, не верите, там пророка, Аллаха, ну, про что-то вообще заходят, вам говорят, что вот так живите, не вот так живите, или вот так живите. Да, брат, говорят. Не, летай, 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 не надо об этом, далеко залазить. Вот я, вот ты дагестанец, дагестанец. Иди, получи уважение, вы наше уважение получите. У себя сперва получите уважение своего народа. Потом мы у нас получим. Ну, когда освободите дома, вы у нас получите уважение. У вас нету ни одного, кто сказал бы, что освободите дома даже, сказал даже своим дагестанцам. Хотя у вас там 37 национальностей, 42 национальности, я ничего не говорю там. Вы даже там не можете это сказать, вы говорить не можете. Какое уважение вы должны иметь? Вы дома у себя уважения не имеете. Боитесь сказать это два слова, освободите дома чужие. Три слова. Если вы это даже боитесь сказать, какое уважение у нас будете иметь? Вы дома не имеете уважения у себя. Брат, я не понял, это вы мне или этот Да, внизу тебе, сидящим? Тебе, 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 я тебе включил, я могу тебя сейчас выключить. Не, брат, ты даже не поинтересовался, кто я по национальности, Да мне не интересно, кто ты по национальности. Дагестанец, потому что я, Не, подожди. То, что ты говоришь, дома там, туда-сюда, я даже не в курсе, да, о ваших этих моментах с дагестанцами. Да, да, все вы не в курсе, все вы не в курсе, я знаю. Все вы не знаете, 81 год живёте, и никто из вас ничего не знает. Где, нет, где я живу 81 год, брат? Как узнаешь, не, послушай, приходи, брат, говорю. Послушай, я не собираюсь. Смотри, вот Аллах говорит им освободить дома. Российская конституция говорит им освободить дома. Аллаха они любят, они его не слушают. Россию они любят, ее они не слушают. Вообще не могу понять их. Уж хьабула куда там, брат, брат, ты сперва заслужи слово брат. Если, говорит, не хочу называть эту национальность, там, говорит, если он сказал тебе, говорит, друг, значит, хочет тебя обмануть. Если он сказал брат, значит, уже обманул, бохуш ду-кх сан къамел лаьцна на Южном Кавказе. Иштта йоьрша бу-кх такие же. Брат, Оля, хьабоху сан кхуза, чё ты брататься пришёл? Сперва там освободите дома, потом приходите. А так вашу пустую болтовню слушать смысла нету. Вас даже в Дагестане своём не уважают. Халиф, хьуна цхьа сим-сим схьаяйтинера соьга, схьаяйтина хьуна цхьа. Поставь там, если. Хьо, цо хан зан жинаш мет даха на утро. Давай, давай, давай. Вай кху чу къоссаеш доцу метте Шамилов лаьцна дуьйцуш хенахь, церий до писатель вацара церан. Кет-кемате, я хӀуш дӀа. Альберт, ну и Расул Гамзатов вац. Цо про Шамиля язйина до статейка ю, ну, цо язйина яцара, ас язйина, цо подписывал только. До войны хилла ши, а потом он извинялся, а потом восхваляет я Шамиль. И цо до этого язйина статейка, что она яц, если Акарич, да, он там статьи писал про Шамиля, и стихи, по-моему, что-то писал. Иш хьале, хьале, я шер цер мара ятиз. Да, он негативно высказывался о Шамиле. Да, не просто негативно, а вообще а потом, ну, после, когда уже Ярцан и он дальше власть дали, потом кого-то надо было поднимать, Шамиля начали возвеличивать. Цо вайн кхинаш яздина, цо извиняться деш. Вот это нужно подняться, маравьет. Мухаммад, Мухаммад проверенный ву вайн чугӀерш кхузаг, туьйкий деш. Хьалатво шуна. Милун ца, я не видел его здесь. Это вообще опасный чеченофоб. Ну, пускай послушает. Бисмилла, бисмилла. Кино, да, вистхил, правоверный. Правоверный, левоверный. Со левоверный ву. Со левоверный. Православный, неправославный. Хьамала тренируется, что-то он не стал говорить, убежал. Вот руку дивиш, ру. Почему у него три точки? Вот я сейчас аватарку смотрю, беру скайп, ещё три точки. На трёх яйцах попал. Одна версия получилась. Может, это QR-код идёт, а QR-код сканирует там что-то там у него. Наверное, что-то поставил там, налёг на. То он постоянно в браслетах, браслетах был. Подписчик, учёный, со подписчиком, лемалял, скайповский, а он со подписчик, всё смотрит, всё проверяет, сверяет. Как тебе мой этот брат Костецкий, про Ишакова понравился, Аслазар? Не, у него, наверное, три манхаджа. Он цхьан ламаз тӀехь, короче, цхьан манхаджин цхьа агӀо корта бен цо, важа, короче, ламаз дешна вукху агӀор корта бен цо. Значит, вообще пять должно было быть. Ну, ладно, короче. Три у него пока. Асло, и асло, Аллах лаьцна, хӀун дийцира те цо? ХӀун дош, хӀун маьӀна дош дийцира те цо? ТӀехвер вац ван де. Шаьш зина деш бац, бах цо, короче. Зато. Нормально ду, муьлхха цунна тӀаккха, масала, и хӀума ца лелош хилча, вукхунна тӀе лелаш хилча, нормально ду. Да, да, цо гордиться деш, вот он гордится этим. Зато мы вот зина не делаем больше. Да, да, да. Цхьа наоборот, дирзина санна ду церан, и хабар дуьйцуш нах. Ну, короче, по аяту, и до, у деревни Аутас, и до цхьа нехан зударшна тӀелелха, короче, и зина ца хета царна почему-то. Наложница царна, короче, движение ше зина ца хета царна. Короче, там полный трэш. Богоугодное дело ма ду, ребят. Представь, нет, короче, нохчий будет вот через 50 лет, иштта дӀадода. Там, короче, зуда ялийна вара, вахана цхьана хьавеана, вовшашна, короче, цхьа шиъ-кхоъ, короче. Цхьа яӀри бан боккху кху. Цхьа зудчу боху, хӀорш муьлш бу? ХӀорш сан наложница ю хӀорш, короче. А реза хӀунда яц, короче. Вайла яа хӀума, короче. Мотт нисбелла, короче. Со кху схьавеана-кх по исламу. Нах реза йоцуш хила ма ца еза, ца езий, зуда реза хила ма езий, наложница, массо хӀума яздина ма дуй цигахь. Доьзал бу цигахь лелаш, доьзал бу, это чё за тёти, папа, бохуш дац? Это мои наложницы, дети, бохуш дац, объяснять деш. Нормально ду, дуй иштта? Больше вот петухиш ма хила, асхьабаш, пайхамар боху, педофил. Это ницкъ боцчун дуьхьал кхаьчча, музаммам йогӀу бохуш, иштта хила ца яхьаш, валелла, котам. Это ницкъ хьабеъча, наха зударий дӀанисбан. Наверное. Шу суна и Къуръан тӀехь яздина ду и, нагахь санна аш кхо, цхьаъ, шиъ, кхоъ ялае, нагахь санна аш царцани шу нийсо лелор долуш дацахь, цхьаьнцани Ӏе или невольницами аьлла ду. ХӀинца хӀокху заманахь иштта хӀума дешча, кхета, ца кхета хӀума дац, и, делахь, и нийса ма дац, в общем. Ты представь, две ситуации, допустим, нохчий бу, короче, до бусулба хила максимально джихади арабо лелаш бу, короче, и цигахь цхьа юртан тӀекхетош, цигахь неверный бу Ӏаш, цхьа мушрикаш, кафираш бу. А хьан компания, хьан бригада, хьан, короче, полностью. Ну, тӀемалой ду шу, короче, вот вас там 50-100 человек. И вот с тобой вместе бок о бок хьан да ву, хьан деваш ву, племянник ву, ваша ву, тунваш ву, нуц а ву. Массо а гергара бу хьан, юртара ма хуьлий обычно, значит, хӀинца тӀом беш хен юртара иштта гергара нах вовшах кхийтарх. Вот иштта гергара нах вовшах кхетта, напали на село, там неверные. И тут, короче, дас, короче, цхьа наложница дӀалоцу, тунваш важа наложница дӀалоцу, нуцу, короче, важа наложница дӀалоцу и так далее. Как это вообще? Это вот, ну, как это вот? Аша зударий бош ма бу, иш буй, вуьш аша зударий бош ма хуьлу вуьш. Зударий болу бацахь, да, хьан да ву, хьан деваш ву, нуц ву, тунваш ву, ваш ву, шавег ву. Представь, не, картину вообще. Как это вот вообще, это как представить? Да, дас бохуш кӀентий, молодец, диканиг хаьржина ахь, короче, да, тунвашиг дӀахьош, да, нормально, короче, хьуна дага кхаьчна диканиг. Представь вот эту картину просто, представь, да? Вон картина, он. Хьан йиш йолчу веана, представь, я, хьан йиш йолчу веана. И раз, короче, чай молуш, Ӏаш ву вистхуьлуш хьан йишица. ХӀун ду, мила ду, туда-сюда, там, детство вспоминаете. И потом раз, короче, хьайн нуц хьан воху, цхьа ши йоӀ ялаеш. Туда-сюда, короче, уьш-муьш бу, уьш сан наложница ю-кх уьш по исламу. Нормально дуй иштта? Иштта хӀума лелош хилча, аша бухахь болу зударшна, иза нахана хӀума дага ца догӀу те, Дела, тӀемаш лелийнехь. Шичини, Альберт, шичини несани марца иккхачарна коьртаниг и ду. Цул тӀаьхьа Шамиль скайповский кхин верг хьа а вогӀий. Почему вы против ислама? Почему вы хӀун динарг бохуш? Дац претензий ю. Вай муха ца хуьлу против? Полностью против ислама, ну, против чеченских обычаев, да, традиций, понятий. Полностью разгром ма йо цо, уничтожает на корню, орамаш царна. Нохчо дӀадоккхуш ду-кх цо прям. Вот лучший метод убить нохчола, вот лучшего метода нету. ГӀазкхи не придумают, никто не придумает. Ислам — это лучший метод убить на корню вообще, уничтожить, на атомы разложить. Та хорш хьабо, короче, ислам реза дац, хӀокхунна реза дац, претензий ю. Реза дац боху. Ана дац. ЧӀе эца дагахь ду. Реза дац. Реза хилар шу тхо Ӏад Ӏийча бохуьйтур ду шуьга. Тхо Ӏад Ӏийр ма дара. Тхо шуьга хьахор ма дацара, бага гӀаттор ма яцара бохуьйтур ду. Саудовский Аравия уьш яцара самый Медина, иштта по нему жить еш бу те, ба буй те, по Корану. Чисто музаммами суннат тӀехь бу Коран, дӀакхайкхина дуккха а. Такие я, алиев, музаммам сан. Йолча, юкъ, йолча, адык. Салам алейкум. Это, хьуна еш хууш йоцуш, цу тӀехь цхьа а ца дойш, хьан священный книга муха хуьлу Коран? Вообще, ойла еш ду къамеле, священный ма ю. Ю, гӀечча бахьа цуьнан священности. Хаза аьлча, ду шу чӀогӀа священный. Дела, ма забар яц хӀуна, и хӀинца и Ӏарбий хӀумаш, и къобалдеш, и вай нохчий чохь иштта, и суьйлий чохь санна, и дӀа а гӀоьттина, шичаро ялаяр, и гӀиллакхаш хӀумаш, и вай нохчий чу, Дела, ма боккха сингаттам бу хьуна и хӀума и чу дагӀа. Шича ялайо бохуш, вовшийн и хӀумаш лелош, и забар яц, ла. Бля, азам дан дара шун зудчун бут до конца, шун массанен дац, от души, блядь. Аллахьа нана да, Аллахьа нана йолу цуьйтас, ас наложница лаьцна. Ас пока шу лар тӀе яхкалц, дӀахӀоьттур йолуш яц ванара, мичахь ву ас тӀе яьлла йолу. Болтать хӀунда йо те, чу волий, болтать хӀунда йо те, шу метту Россия хьадуьйлий, ейша шаьш боржа нах хила. Цхьана гӀазкхичун хӀума ала йиш, болтать хӀунда шу. Шишан тӀе хиш вара ву, ну, боржа, цара шишан тӀе хиш еш, вотӀа вайн хӀумаш. Цара кхе Чумаков ма ю шишан тӀе хаа латто. Чумаковский, Чумаковский договор, Чумаковский договор последовать. Чумаков шиш дика лаьтташ ду, дика плотно ду, чохь лаьтташ ловш хӀума дац. Свидетели Чумаковой, муя, свидетели Иеговы, муха ли до, свидетели Чумаковой, свидетели скайповской, уьш буй, уьш буй. Ох, ша, в общем, цец волцу и хабар дийцаш. Молла, я понимаю, молла ша ам дийцар и та. Дийца охьахьийзина бу уьш. Ну, хӀокху обычный гражданин гӀалгӀайчо и хӀума дийцаш, и хӀума аьлча защищать деш. В общем, и церан ма ду нуц, шарахь нуц, хӀуй, новцал ца воьду, и эхь ду бохуш. Шайн до зуда ялийначе ца воьду даме, эхь ду бохуш. ХӀара дӀа а гӀоттуш, болтать хӀунда йо те укхара? ЧӀогӀа ду церий. Ас хӀинца гӀалгӀашна, гӀалгӀа вац, любой гӀалгӀа. Цунна Чумаковна тӀе а вахана, Чумаковга хьайн дайша шланг хьалаца аьлла йиш йолуш, видео гойту ас хӀинца. Шайн дешна хилар, петухи шо чохь дукха йолуш, хержа езаш хуьлу ас. Сан шиъ хьалатоза ву ас, ву ас хӀинца. Сайн по одному выпускаю этих на арену, олий шуна. Пока ву, страх нужно преодолеть, царех. Шишан тӀера хьалагӀатта еза аьлла, яздина цхьа а вуй кхин? Еза баьхаш бац уьш. ХӀан, деза гӀалгӀай. Чумаков ву шуна оккхаш, шен дай, шайн дайша санна цхьа хӀумаш лелош. Дуьло массо а Чумаков волчу уьйтӀа а вай, шайн дайша шланг хьалаца аьлла Чумаков. Дуьло, дӀаала мегар ду шуна. ХӀара петухеш, иштта нохчашна, гӀалгӀашна юкъа а яьккхина, петухеш, зикарш деш, юкъа а яьккхина, хӀинца зикар деш, голубой дӀаяьлла хӀума боху кхара. Чумаков, хьо голубой дӀаяьлла хӀума яра, яри? Петухеш еш ма яра йолу. Это шо? Иштта такие еш бу уьш гӀалгӀашна а, нохчашна а. Шайн боьрша доцу суьйли цӀога а дойуш. НеӀалехь чу вари дена нах йоцу нехан тӀаьхье, къотӀалгӀайна хӀумаш. Просто цхьаъ таг яьлла ца еза юкъара. И ма боху ас. Хотя бы цхьаъ таг гайтиш кхара, шариӀат, хӀара Аллахьан законаш, хӀара боьрша доцу хӀума дуьйцуш верг вац. Цхьаъ таг ма яц шух. Цхьаъ. Вай цхьаъ мукъана йолуш ца хуьлу хотя бы. Эзаршкахь юкъа шу, цхьаъ таг ма ца ели шуна юкъара. Котамаш. Петушатник. Хьан баьхкина нормально, вистхила. Шаьш боху кхуза гӀала хууш ма бац уьш. Тесла сторож чу винарг вацара тут. Два счёта разложил его там. Эл ма ца хилла, убежал. Дино хӀума ца дой, дин и нохчалла всё совместить дан йиш йолуш дуй, мичахь ду ахь. А нохчалла дохкуш дуй дин. А мотт а оьцу в первую очередь, языка нету. Уносит у тебя язык. Первый пункт. Язык арабский хуьлу. ДогӀар цернаг хуьлу. Дег цернаг хуьлу. Хьал дохуш. Вот, и дуьйцуш татарин вара хаьа суна. ХӀехам беш, Ӏумарул Хаттаб заманахь вай хиллехь, вай даже шайн мотт буьйцуьйтур бацара, и буьйцуьйтур бацара бохуш. Хабар хӀехам беш вара. Ну, нийса баьхна цо, цо хиллехь, цара буьйцуьйтуш ма ца хилли. Хьайн мотт дӀабаккха безаш хилла, хьан тӀаккха хьайн гӀиллакхаш дӀадаха дезаш ду, хьан эггара хӀума дӀаяккха дезаш ма ю, хьан бо динехь. В первую очередь мотт дӀабоккху. Он дин чу туху, а дин цуьнца догӀуш ма дац, ты не можешь отрицать, там, шича ялон мегаш дац, ала йиш йолуш вац, иза мегаш дац, важа мегаш дац. И пал букъ мегаш чу туху, диларш яц. Хьийзо мегаш боху нехан зударий. Тебе всё уже, вот это вот, тебя разлагают, получается. А потом тебя как третьесортный цыган санна используют, кхинаш хьабохуш, и кхеташ. Халиф, хьалат весер, окей, яздинарг. Пока вуер, мила вуер. Страх нужно преодолеть, бохуш. Запускай Кракена. Всё, латина. Давно он хотел зайти. Всё нормально, лёгко. Дэн, салам лазаш, здорово. А? А Дэх, салам лазаш, здорово. Кхузара маршалла ду шуьга. Да, маршалла, маршалла. Я, и Z5, и Z1, сурт хӀунда вац нах кхеташ вац цига. ХӀун сурт? А царна де ватаркан тӀе даг дац. На каске яц цига. Который первый? Я не знаю, у тебя первый, второй, там, вот сам смотри там. Что там такого? Хуьйцу тӀе егда. Немецкий салты. Ну. Нельзя? Если ши что. Z ватан. Ши Z ватан, хӀунда яно? Ну, значит, уберу я, если нельзя. Нехорошо это. Почему? Это просто фотография. Ну, я понял. Я лечу, знаешь, сейчас нехорошо, Альбарес. Аш цхьа хӀуманна отсылка яц ас, просто чисто немецкий солдат. Я понимаю, ас шайца памятник, что немецкий солдат. Ас кем просто ты вот там бацаришь, что на стене там, на пятиэтажке, ты украинский, так сказал, ты вас, но где там приглашают в армию, да, цены, конечно. Ну, там одето он нормально, там, и вид нормально, там, взяли, срисовали, набили на стену, там, гала. Его закрашивали. Так и здесь, зачем Z туда лепить? Лёва, это же не буква, а просто знак. Знак ясквани, зачем чужие знаки? Вайна гюржу да борз ватьясик. Флаг кернаг. Я просто борз ватья, и уля духо. Айна герцайс. Вай арийц, что ты ватьяс? Арийц, да, арявек, арийц, ух, цахоч, арвела гуй. Ас и мила вара иза? ХӀокху чохь вай. Красноярскенаг вацара цо. Ма ца бахара цо где-то в начале, тысяча где-то лет назад, пока эти ещё не захватили Стамбул, яцара, Константинополь ещё был не захваченный, цигахь указ ду бахара боху, вай нохчаш ду дӀабаьхна аьлча хан дац, когда вот этих царей, не царей, всё вот это вот, вай йолу дӀаяьккхинчу хенахь, и никогда возродиться дийр дац аьлла, все равными стали, и шайна хиъначу хенахь указ, говорит, выпустили, что любой нохчий за пределами Эгуй считать его князем аьлла. Князь вацара, ему вопрос задали, князь хӀунда вацара, Красноярске Ӏаш вац. У него это давно там, в Стамбуле, что он волуш шайна там цигахь. На восток. Гайтар шен боху, но вот, и когда ещё был Стамбул, христиане, когда там были, цигахь цара даьккхина указ ду бахара, любого нохча вуй за пределами волу считать князем. Да, князем боху, да, князем считать. За пределами Чечни, нохчийн махка бац цигахь цхьа а воцург. Цундела вай, вай хӀун ю там, борз ю вай, борз а ватар вуна ду. ХӀунда ватина аьлча, цунах лаьцна дийца хӀума ду вай. Цирки не пляшут аьлла дац. Лёгок, это чисто силуэт. Лёха, бехк ма билла. Автор, хеш ма вац, автор, дӀавой. Мила ву бара? Автор такой, автор. Сунца, я не помню его там. Автор бохуш цхьа вара, цхьа углублённый хьадис Ӏамош. Аль-Азхари-м ца вон те на повышение. Да, вай, двери открыты у нас, наверное. Если есть о чём говорить, пожалуйста, хеш, хеш приходит. В последнее время. Я там связи у меня не было с ним, я не знаю. Массо а гулбеллачарна хаьттина мегар ду. Может, кто-то с ним контакт имеет. Аш дагавеана, хаьттинера ас. Лёхок, хӀара муха ву тӀаккха? Мича хилла? Бедуин. Цхьа хьераваьлла саг вац те. Цхьа хьераваьлла саг вац те вега. Бедуин, ши бӀаьрг чуьчу бизна. Ибн Баз ву-кх. Ну, ши бӀаьрг чуьчу бизна го, аса лар дӀавоцург ма хуьлу церан цхьа бажши, мажши, дин дуьйцуш берш бац. Цхьа сахьт долуш ма хуьлу уьш церан мел вега а. Нормальные они, которые у них рождаются, немножко нормальные отношения, отправляют, Гарвард, Марвард, шанс, и деш боху, а я таких, ахуш ву цигахь дин дуьйцуьйтуш, по ушам ехать еш, заработок ю. На лохах олий цунах. Вай санна лохеш яц, метте дӀавоьдуш. Хьажа цӀа вахана ера со бохуш. Камень, камень поцеловать ву, хьажа цӀа вахана ера со, цӀанвала вахана ера со бохуш. Да иди искупайся, цӀанвала вахана. Цунна цхьацца бойс, которые по пять раз уже побывали там. Хаджи баханарш бац. ХӀун дала ерш мо дебилы. В жару, там, среди этой толпы там лазить, камни целовать. Сан цӀанло бохуш цига вахча. Тио лакха тӀера долу здание чу хьоьжуш, Ӏарбой бу. Хьажа, сколько дебилов, сколько дебилов, сколько мы нас в этом году заработаем, бохуш. ШайтӀанаш только увеличиваются там с каждым годом уже. Кхоъ ду боху цигахь, дӀахӀоттийна лаьтташ, царна тӀе лугуш хуьсу бохуш. Ну, яккха дебилаш вай, я. Оцу цхьа дуьйцуш хӀума дацара, Лёха, цхьа. И Ӏарбой шаьш бу хӀинца кест-кеста переключиться дан гӀерташ, проект дӀагӀо гӀерташ. Да, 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 примерно. Поменять там. Ага. Поменять, даже прикинь, в Коране изменения проект сделать. Закрылся, короче говоря, и это место они там, значит, в ленточкаш хьарчийна, closed аьлла табличкаш эвлина дац. А эти же люди ещё остались, которые не в курсах. Они приезжают туда, а там закрытое, короче. Не, не, дакъа яц цара. По-любому закрытое. А как это так? Арбор. Эла, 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 бохуш дац, лолуш цигара. Всё, короче. Не закроют они. Если дебилы есть, что их не встречать там? ХӀинца ду цара лелаш дерг дац. Халяльные виски, миски, там всё вот этих концерты, егаш, это, говорит, це принц олуш ца веза Палестина, да, нам эти дебилы не нужны, мы, говорит, у нас своих задач хватает, аьлла. Уьш Ӏарбой бац, говорит, они вообще, говорит, цыгане, аьлла, арабские цыгане, аьлла. Палестина, Палестина. Нохчий бу-кх. Палестинский флаг сейчас они юлили, дебилы. Лёха, другими словами, если перевести, вы никто и звать вас никак, боху, да, это? Да, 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 дукха прямым текстом боху. Мы были когда-то завоеваны, ассимилированы, вы там третьесортные цыгане, да, незаконнорожденные, да. Вы никто и звать вас никак, и вообще пошли вон отсюда, боху, да, да, да. Кто вас звал, боху, да? Ца яц ца дала, ча чу кхоьссина, молла, ца поп вац. Кто вы такие, кто вас звал, боху, да? Пошли вы, говорит, и на три буквы посылает. Дохум дон, очевидно, ша дерг гуш, а всё равно царна хьалха дац, что унижаться деш. Бах, аса Дела, бах. Оццул, оцу учёный деш, цхьа Ӏамар оццул деш лелла воццушехь, цхьа простой хӀумаш ду уьш кхеттал, и адам цхьа атта хетар хӀумаш ду уьш. Лело доцу хӀума ду и, и хӀума защищать до нах. Ткъа те хӀун боху цара, ша дӀай-схьай лелачарна вистхуьлуш буй цигахь, хӀун ду цигахь? Четыре аэродрома разнести ма йина цара цигахь? Даже на базу атомных подводных лодок они, оказывается, залетали туда. Цига цхьацца хӀумаш лелийтина цара. Кораблеш ца лелийтина. Пока. Ша хӀара ду аьлла хӀума дац. Но в любом случае, хьал дика хӀума дац. Таппал Ӏаш бу пока. И хӀун ду, хӀара гӀазкхаш и дуьйцуш делахьара дац, хӀинца хӀара и шича ялар, важа дерриг хӀумаш и дуьйцуш хьара дац, и мах бар, массо хӀума, и нах цхьа дерг дуьйцуш, и нохчаш сацалура защищать еш долу хӀума и гӀаш дуьйцуш делахьара, Дела ма дӀатоьттур дара и. Боьха хӀума шера уьш боху, дуьйцур дара, а хӀокхахь бакъ ду хӀара боху, иштта дуьйцу. Самое интересное, хӀун ду и даже гӀазкхаш бехк ца боккху цаьргара, я цхьа а сув даже хьехо ца гина цара, и шича ялйой, важа дой бохуш, и мегаш ма дац бохуш, и хӀумаш хьеха а ца до цара, цаьрга даже. И хӀун ду те? И ца хууш хӀун лела ма дац и хӀума.